Porca agus Tarona McDonagh agus Ruan O'Currin sa Chúine Chomá. Agus Nish Shod an Fór nar Honnig Shastach den Vinche Tasha Tosnu Chomá. It's an Sra agus Mats Reich on small. Héadrí nege Gimmert leis a Furin shot. Ja, legan sí ar a tálan is fertíh líne lena híomh, is an socrún an léróide, mar rin se an láhanana, níl an ghuí mu de brenn síos ar na flagan an seid a tíh lín níte láidir agus. Níl agus Renoi. Fer chua scoil sa Spideál. Téin duine go fenan na brana. Bhí scoil sa Spideál rá. Forráiside tá bolt ar chéile ní bheanna sí sin róá. Sí grúteiste. Ag na cúlaí teach amach léis. Agus peanna seán Spideál a teach le Lewis. Ag Micheál O'Currin, Micheál le Porc, Seán Foci mach an óí ráthir. Bultisteach dro. Agus hí bulta ar a tálan sin. We hebben de panje van ons in Chin en Central Forward en we hebben de Baruan wie het hem schier dus harden ons bij chance check Spideál geet score al in je dus harder terug laten maar on goal heen en jacket al een chance die anders tegen als een soul hè dan is spekle green is de kapini is gewoon weer nog niet chat in de different bit kick gemaakt een kick vader 9 punten 40 bonus aan de heen Arthur Carach shaft meidir mach should kick more means of maim she chai Brandon Chigama oh tashi hardbar shin kicky double bonus Breathnach ja hoog zijn mag je had het teruggeslaat Cluiche is groen en op bal aan die is de talen le bal maken die is dengus je cheft te maken zo op postje agus I fortune ik vind aan agus te maken bij daar niet hier Near Taid ar chun ag fin an óid teachtaná seo droch or tú cosisian nora agus iad a gion sínis. Siar chaisi do chuil. Ja, ní roiðin sé berí bán. Mike Anton O'Connell. Omani Harva cumas a chumá. Barry O'Connell. Agus fátanis ag Sean Denver. An aimseir go hálan in seo a mór na trá. Agus Tommy O'Connell. Sheikh a chríochna an scór an déine seachtar tá sí cáilte aige agus an Spideál a teacht amach le agus ní raibh farda bud teacht dún fearr a gimmert slína lá tosa sin a corma choláid trúr Carol Lee gimmert ach ní raibh clas sin thar bhfuil a burte Sí fáilte díiste cíteáil na chun sin agus ag lantamach an tíobh seo I díiste ag Cúnó dúil tá mé cheapar tá bhríide. Se Cúnó dílas a churisteach aige Conscience City as Love Ruan O'Currin. Toshi ag Denver. Denver gara Éilú Micheál O'Currin. Tachtanish first the broga bonna Ronan McDonagh. Ní hiúci sin sa fada an escaig mánas agus mach ag Micheál O'Currin. Micheál a teacht amach léis agus an tú fás bás a mun sin. Drainage teacht seo. Porc O'Currin, Far Dimmer, le Fórne Foish na Galibhe. Snach an tro, Finian no Lai, Finian na Gol Sísara, Anchas son na Breathnach fwy láhad. Fósig Finian, sin go hálan your fair ball and Taggart. Gol a tro da posti, Toshi imi yes, desh calte. Ja, I grúte go main sin mó ar páirce ag Anton O'Connell chunne sin léróid chu teisteach sa gáine lí bheice me Jimmy ID a head lína cúl ach deibre sé steach bhí sé an chungáidí an náidir sé gar an léróid sin chuid agus chuisí ar fóríil ar tíomh nó láimhe deise léróid tíomh chunamara. Finian no Lai, Dimmer le furan minor agus furan fihin na Galibhe. Creisiad Cluiche canis minor ráh línochain. Leanna bes nimmert tá sí tóí geord ó cartí na fórne Garrod Willie O'Farta tá sé teacht amach le féin na seasa rive. Nis na Breathnach áibrí Spideál teachtasteach an láid agus an tális na Breathnach an tamsin. Ja, en léróidin is ag fintán, hog sé sinna I boilte siar ar eisiríiste ag Tommy O'Connell, tá sí titiúi.
Carúlig de fórne se chéal immert an nói. Chábhúig an Spideál co-score de Saran Jakarta. Dimmer siad am out a héins an chréibh an nói chama. Tá sí fáirtistin sin ag Rónán MacDonacha. Fear vín sa gobar sa Spideál in Texaco. Dinny O'Haley. Máchan seo do Tommy O'Connell. Ach tá sí fáirtin is ag Rúan. Rúan sí boilt an ard. Tá sí boilte yes. Deis eile cáilte ag na Breathnach. Amrú ID ochar ag cúlaí an Spideál bhí al Breathnach na ránsiad. Siad titim siar breascapaí. Iarráid facaí ar a talan is ríist ag mánas agus a go le bollamach gan fada. Anói. Anúá ag an dárin se na chéile, bíntse ar scoil le chéile. Neart cards a masc na himróí munchin ar a barc. Tá sí fáirtiste ag Cormac O'Lai ar a gittóg grannan sí go má. Tá sí go má. Dónáid é an scóranis. Beannach seachtú an cartan seo is stád a fér sé. As cinnte siad an Spideál a bheits ní sásta leis an tústa is chuir leis an immert. Gon dáta be Antonolaí gruchtar chuile iarráid munchin lár páirce agus a chuisteach an anos cultiniú le heis an láid ar a níl na cúlaí na Breathnach a dúnte. Gan táda is in na fórne se riamh an nói ach áin bulisce. Máchan is tá na Breathnach gunsaí. Seanis Acab agus tá sí teach le luas. Fós Acab. Deis a chúling na Breathnach agus in táidí síos céirich i cinnte. Sean Denver a ceapan de taid a talan sin. Deibh sé trí deis an go má má lág páirce bhris fimtán síos an iarráid agus hit sí ag ihir de in sin cún ó dúr. Chuirtesin le ball trasna isteach sa gcóna ag Idirmheánach de Micheál a chuine iarráid. Bhain preabaiste agus a bhrúch an cíine agus isteach a lábha Sean Denver agus ní raibh Rinne sé rud cearta me ceapéis go breanna sé grán ag an am háann se don Seán í séiste agus an líráid facaí ar an talan seo. Agus cárta buí bronta sin ar Micheál O'Currain ach dí a Micheál duna th bar an sin bhí sé iontacht de Saran Jakarta éonar bhíoh sé gunsaí. Fear Ross a bhíle duna go má. Neart ghuiilt agus cárda leis mó San Francisco chuneal súlgéir ar glufa seota me cinsa. Cluiche tal a feiceáil beo ar TG Cahir ar fud an down nish. Tá sí teacht, Rónán MacDonacha, tá sí fácaí aige. Mánas lára an chúl, gon choras a ríide, Breathnach an cín, Rónán a teachta níos an séir chitóig. Tá sí stoppaí ag málas! Ceannach an sin ó fearr bheach gimas leis a bhuireann idir chundé agus deis ionach cáilte ag na Breathnach agus tá slú brá ballísteach go stád a fér sé agus Idirmheánach mánas agus Rónán le chéile breannaí se gúil airnamhacha bhfuil chéile gurras ag go dtíreach cá se go le chuidir iarráid sin agus sáthhabhailt cinntan sin ag mánas Breathnach. Í breannaí se go ghail an bhaine sin éir. Dara McAnree, Taka ó London on the Cluiche Sharmers, Tushing Anton alive, he doch lead to Dara Shanta Jakarta, Fós ag Anton, the Curheeds and all the Rahar, Kieran alive, got a staff, Desha Fuinte, Kieran, oh, walk the she currer, yes. Chola hansa go bun sin a ríide Kieran alive, Rúiseach an cínin sin ach sinna fáil se, hírs na cúil a ríide, agus se dan sábal in Ísbánas. A ríide rinn se an hábhail, breannaí se gur taí agus gurras ag go dtíreach cá Rónán go le chuid an líráid sin chuir síos ar chlé ag a bost agus rug se gláánna ar an líráid ní raibh sí bhaid. Níine me go le caite, chá Fuinte na fórne. Deis mór cáilte ag na Breathnach nói, búitáid beisin turtáid a Peile with it. Gréibh chonacht in nói taimá ag na Breathnach gimmers na Peile with it, dimmer siad naid a rábhíle sa sé cuioine an comórtas Peile sin ar fáil cin Spideál. Níormad tá a fin cluthe leachanna sin lá an 17 úd. Chola ag ceappa níor go bead na Breathnach go brúsás ar a gici bhí ag an Spideál a breannaí se go ben bailach le hímpala agus go bead a Spideál tá brúsás. Kick séir bó géiltin sin ag Dara McAnree. Sean Denver on agus tá cinsa go ducarú an amach agus mé sé geirí seo hóigáil. Barry bána mí sos an tíomhlín an seo gan an áhaáil. Na cúlaíon is tar níosteach agus idir éis le chéile. Tugam me tíos an is ag Sean ó féine ar chachtain na Breathnach tá sé híos an sin agus tá duine cinn ag le leis.
Balúir lochtéisteach le tríblaid le híomh tá banistóir duna go loch banistíocht a Spideál ó sin ó Ceannais Te brasá se tús á sin. Tá cúpla scór deáte agus sí mu ring málas sáíocht leis cigéiricha so bhí láthart muid sása gomáile se tosa taing Tá déanú mé cíine go daoine finámse agus tá muid fós tá muid chun cí nach fáint bu sásta hin. Ítach go tó an tús chuir a glufa an tús go tó níach orí lochtéisteach de Seanse agus kicksíir se ach te ban sásta leis a tús. Tá leis maid leis námse tá níl guibé agus eiste go leorgan nach guibé stáit féirsí go handúil bín gáil Seán agus leis a tús bhís coppa immertmáidin teing agus dardó síos tá muid chuine na dram na brana amachchas Ítach gur míle reis agus Angus agus bhánas. Fair play to Sean. Kick sin agus deis eile cáilte sin trí as the chéile cáilsa chum. Ronan Ronan McDonagh a ceantach a tam sin. Go leor deis na cáilsa ag na fizz na Gandhi a bána is tá Seanteile a chum. Agus bhíon le choiríne duna thar bar an sin gon Spideál. Trasta tá siad a gháil ag Mánas Breathnach. Cluiche amach a teohha Mánas. Tá sí lá na parca dar amach an mí. Réithir bráis carta seo le féan bhreithidrog. Tá dar amach an ríte. Pul carcha leis an óine chud eile gan na drainanaí. Dar amach an rí. I dró tí chur a díreach steach láb a chúlbar mar rinne siad chúig úr an saharann se carta agus sin deis cáilte ag dara. Well Hansen sin go baide agus níar losa bes a giction agus hittíisteach a lába an chúlbaide mar chéile agus a hitráú medribh steach a lába bhána Breathnach chuas kicksíir le géilte inseo ríist de me cheappa go bheith cormach ó luí a thnin nuas cean go himirí na Breathnach Tá ein deacre ce le go bunte an áite bhfuil muid mai all ring íí an láidir sin na caiipíní huasáin agus muide Breathnú háart an lá se níhacht súla an aimse se agus an tráise go bblion. Tá se go hálinn I barcad fér se daine fud a dana chuneal siúlgéir ar glufa se ar YouTube. Evan McDonagh an sráidháil in Spideál. Tá se más an chlánaí chonéal ó Bahúna. Tá si de Sydney, Stefan O'Cade, tá se I Vancouver, agus chlánaí láim mar Luama. Tá si de Hong Kong, agus neart eile lob chumá, neart a Melbourne, muinterí húhal agus I coiste agus an de Breathnach chumá tá neart a go Leheadsaí Dave Willie ó Florida agus Liam tá si de San Fran tá Mánas tá lista fada díine Gwilta agus Mácla tá nó aon tá se mó San Francisco chumá Breathnach mar rinne Mánas deire seachta le carta tá Rónan an beolan hééis seach sús na páirce. agus a cáiltíí siiste agus sár hábhailte an sin a bheith go bheith Antonó Luí bhí an chabantastása nó idir seachtaíag se chuna lócaíomh go dtíhann fuirí sin stop se lena chuí ar a talla Mánas I teachta amachchan is lápáirce mar runn seaban na teachtainna. Má tá Rónan beolan na íana tá Mánas na íana chumá céanna leis. Tá sí inis ag Páiricón ó Corrine. Ó Corrine it's ó Darmach an mé cinnte si de Spideál tá go thumlá na Ganas lá na parc fi láthir. Darmach an mé agus Páiricón. Níl mór an feic in churba ó Tommy ó Ceannais agus ó Fintan ó Corrine. Fintan an ói a bhí tinnis bollag a crasho an deire sean sa carta. Tá sé Kieran O'Brien an de bhí áháin na tháinig seisteach. Bín ónis. Brian McDonagh ó Ceannais. Í chuiristeach don dáirthúir líróid chuthir díreach steach a láb an chúlbáire. Rónan ó beolan an ói fear tar fanal síinte na gáile bheith. Fear chrú créibh fé héan le gáile. Cúpla bíach an naid blá clia. An boost ar a siop an phobal in ói. Nis na Breathnach gunsaí tastín scórhób. Chearan na bheith a carta agus fós pócaí fála. ag táma agus cíntear bun léará teachad amach agus ag dearma deomí lána is a caithíompla ag garáid bhfuil níte a chuimí machtricha sláitfa na ggóla Thula runna tarní siar agus Spideál go láin na páirce. Tá sínis Sean Denver. Mach le garad an ói. Ní pointisteach. Deis ar scór ag Cító Donachú. Agus tá sé hééis tite meach an lága agus déir sé le cáilte. Brian sé a roiiteir a íad a kitre go líon an seo a heappa gur spáinte íad a gur isteach beidir a bheith chun
an Kick séir na gáil. ní hat am heb goach a sítíocht go fad sta Santa siag mána san lenos, Tá sé teach tresnan seo ag an bhar a tíhlín agus tá se go leir leis an réiteir go bheic se cad a Harlan sin agus. Focail Micheál Breathnach ar nói, bhí sé an áir an réid. Bhí sé mar groomsman go ráthir Ciarán éad an a bhí mar best man aige. Yeah. Rod nach go leor daine go rimar muidir le na le seo má nucht le chéile an was rinne bliantan agus scar da chum an seo a chéile hir 9 sé Dí me fu na brenne a mellachéin agus Dí man Spideál na mellachéin ó híh na homanó agus so mí duine na brenne grú críhannig chundé san homanúch gon dat lefuid an na Spideál agus is an bhíhar a hagad le chéile nuas rinne blianta lena hintí sin na chomóra. Cynta stad fáda ag an dá chumann seo Spideál an chéad mention bhíar ommonach ben an 92 chéad tagart faoi Peile ben an 98 agus Spideál an gimmert Peile agus ommonach dóchain Mánas teach amach conturtach Barry Bános a chuin amach Níam Kelly siar dro an neaschaachtín a ní ha Micheál ó Corrín Éamann ó Cunlán Muint sé eile go bháil an tagart sa gionsínis. Kick séir a píisteach sin cító donna chugus hééis tarint is finíon ó luí agus an réiteid aráile sin si ágáil ar a tálann seo breann se gúil fear an tíomhlíne muíist agus Spáint go ddíireach cenáte bhfuil an fel le sacrú. Eisiau na brenn drón chŵl agus brenn se gas na lábhag sé í seo agus. Dó tríocha híon amsí gantan na le go dí se sa chréibh ar a pointe tatan seo cáte. An óid imnóir soccer den chéad scochamach a se seo le Galway United. Brenn tí sin go má táisí go má 3 an áid an scóirnis 7 na 10 cáte. Ní sin chu a head tresna gantan ó luí, bhfuil teach an seo go bra tobain ag Rónan ó beáin í fáitina se na brenn agus Barry ó Connéile a brúchan cín. Í ag Seán Denverach ní a se seaskippaid a mé heb goneach an ráigistechan sin na a bhíon fellir a tála le ceappa go se dúirt séirche cin sin go bhí Breathnach. Í na lábhaigh Seán Denver go agus. Seán Denver ó thuáil sin á chuir siar dro Mike Anthony O'Connell, Macla Anthony Nói. Bhín sa tráchtocht go radio na Gaeltachta agus na breanna gionsínis tá Micheál tá scór tasalób go lua. Nis tá sí fátar eisic Seán Denver an imreoir idir chundaí blocálaí do 10 ríist Denver agus an Spideál an teach amach le Anthony ó chu ráid seo. Dro a ráthir se dá finian agus feá cinnta dimta sin ar finian a lai. Níach an réit a ré. Thug sin kictíh línan ar roiideach ar línan sin ag ag Mike ríist. Nis, Dia Milón mar rinne se go minic de Santa Carta teach amach le. Tá sí ige Darren McDougall feása go mór im líana duine gon chrúpa. Agus an díráid chunírádan sin agus Spáinte níráid, bhí sé léchad ag Micheál ach níor scuid se leis an díráid mar bhí sé sin cansaí Micheál aon. Nis catteach do Anthony O'Lai, tá sí bholtáir ag Anthony, tá sí bholt a cám, tá sí mí ar clé agus. Ní rog se ámáid íre lei sin, ní réna se agus scuid se leis an díráid ní heb gur an balance ceart ag an nám. Bhí cinsa Gula Wama Katrina agus Anya Hong Kong agus Amelia. Tá bhí Joe O'Lai bhí mar cantas bhí sé an etin tamach der dínte carta ach na hetití cura ar cáil aige. Is a mórach a bheith se gol. Tá Cillian Heath mar waterboy chumá na breanna teach. Tá sí bóltáid bhfuil a chéad scór fórteach chun. Bhí sé sin a tastal. Bhí sin fáilte ag Róan ó Corrín. Mae heb gur se harta istéir chorneal an dín ar a bhfuil sé sin a chur le chéile gomáin sin grúte lár páirce ag Fentana Corrín caiite ag Mike Anthony sin isteach ag Róan agus níana sé sin éon bhisté caríide agus cha sé heir tres an sáfuint. Fénú mat carta, Peile átra fú láthair, cinsa tá Spideál i gceannas fú láthair agus bhín scóir sin a tastal go géir. Fentana Corrín hís na sin lár páirce an roiiteir lena híomh breanníte
Mag tamrain in sin agus an mála druchtaige spenning jagad éibre sé sin. Hickmach attack o Monas. Achlife in El Kosharigo. Marta Glitzerig Morton O'Kira. Agus is Spideál like on Ceannais agus Toshi. Eg Bino. Machan shot eg Poricone no Corrine. Ordway Poricone. Zirud Lirod Kirstach to Ronan O'Biolan. Nive Loch Banish Diet and Spideál sauce na leshin. Begeerti mech an Spideál a wad ní scuidach an Keen. Na course in Peile Dorish. Mike in seach ní an áite go legar agus chu pass éis ag tamú táile glíhan an seo ís fóinear tím live Clay. An kicked Zastan sin de Hughes de Broga with Michael Canela agus will she imi machta she kuniste. Regan. Carty Sheardo on Cartin Garrod Willie of Arthur. Yeah, Cormac O'Leary in the Sar Emerton United and Myron Tivlino, yes. Sparsa Munchog Barry Bondix Fintanach Amach. And so Ronan nach the Shakal Sega Tashi Foster Ashig Machtunach in a hard bar on Kitto Far a Hall Raw Yeshanoi and kick Erika Agus kick Siriaska. Fotig Fintan. It east Machtunach. Slias came all in wine Chinchonela Wolimo Kala. Rudnach Waleski in the and Tivo Hogan fight can show Uskli go Homlan agus gunistí nach Bert an Langholi agus an cool bar de hero. Nish de Brana Gunsi. As je Dini O'Haleiners. Ceannais grown on the east. Porgal Tomlish. Mike Antoinette. Mach agus Dia Milone agus Saididach Lauren the Park here on the lie Shas the Rivet. It's going to the sponge lay hey. College the goal, Mike Anthony, crunch she's a flagging. It's all full. Spastic Anthony, agus Toshi Curra, Clay, agus. Akshan Brogin Chari, the Holland second chin. Rusha Stachs Spas, the school Spas Suaso. You ran Bruet, the Welcha, and Leroyach, Haranchi look at team like Clay. Dash called Sig Farah Ricketchin. Bertamuna is Skulls to learn it. Mike Anthony O'Connell, Idir Pelgo Humlan and Leonanoy. On Omani Hama. Agus Conscious Cruiserashik Fintan O'Curry. Shantic Denver could read. Deshinisha Hole and Shaw in the Brano. Yeah, Markel is a donor Shakati, Button Johnson Chinner, we should get the mark. The Macaptic band Mialo Corina Harley Leroy in Chinner, we shall get a pass. Ishal at a towel, Hudlan Gaurna, of at the stars, Amagus. Bano Machi and fastest I read a grown under Agus Salford near a chance segment at school. Na Brana goit a Keenan Shaw started the fishy, Glohe Candish in the Brana. Odds in the sheeter, done the boots or in oi. It's got Tobin. On the Brana Taki Dash the lift shot, Tommy O'Connell, Brana Chigama, Poshi go Holland. Halfway Zatrup. Spidéal didn't you know with Brandon Macher the bark and shot a Hortari. Dan de Brana broodje zoals hij de Gikemach, dus ben ik zeggen ben afri, een roosje de rest die roodje. Kan gert toch wat je mag ik Manus Brana genoeg. En nou ik ga more on row ik Manus man goed Bert more meet maar Lauren de Park ik de Brana, ik Tommy O'Connell agus Fenton O'Curry dat je those kin share cool kapun. Spideál dat je dog achter los akop, dat je vaart is dit ik go like. Ja, je kan je gemeenschap zeggen. Cormac Aguni Mar Targaman, Deshinis, Dara McAnee! Yes, go home! Fragrant Tina Fosterashing, it's Spideál, August Tom, Fina Wannabro, Christopher Keenan Shaw, Stad the Fiershing. Ja, die zijn Shaw, de team shining come forward. Agus AS is going to be a walk on. You want to make Mike Anthony series. Saw cool lady that New York chance go or Biola. He fades in the phone, you saw scoring. She there whole scored the Saran Chakatse. Gone Todd after points to one for law. Farah Hool, Rona McDonagh. It's so Denver. Denver Dinagama. Agus O'Keefe Cunna Lesh. And Oi Tygo O'Keefe thought. Shagurti agus I Macantis River Cliffin, Cruciate Dintage, good Triúd. Machanish, Macdonagh.
Thógan na tám leis. Mike Anton O'Connell. Macdan nach a ríist. Granúring fintánan sin agus am lárpáirc agus ní bhreanaí te gúilte marach mainte mar na bhfuiltar builéid na raon te síos tá sé brenn an Ryan á ríad ag buinte seo. Cinnte siad fearr nach bhfuil Ryan tá se go má Tommy O'Connell. Deis sin is ag Denver, tá sí boltáir ag Denver. Tá na fórdia ó scór. Sár fuinte ríad agus iad spáint faidinis tes múte gon fólas goite stechan sin na brena gon tada a ríad bhain lárpáirc isteach níl hiarach Dio Milán agus Ciarán ó lai ag buinte seo agus Cormac ó lai tíiste agus Garóid Woolley iad a brúsas fad na páircin is ríiste hála an tíomhlína hall. Kick mach aintach an sin bhaid mánas is ó Ciarán ó Dráin an Talím ó Calla i Gionsaínis Queen Mary a mó bhí cinsú amach sí beo bach sí tu fáilsa mór rih fud in the Spideál amach sin teach tír. Rinne sé trebun sin agus níor tháinig an léróid níos a gine ra cinnte cá se gáil agus níor tháinig an léróid níos tá se láimhar ar a talla so fríon sin fáilte ag Micheál Breathnach agus Tommy O'Connell teachtamach le. Tommy O'Connell fearr Russ Mucker nói teachtamach le inis agus an captain Garrod Willie Ido Barry Bond Bert gan na Shannon Dory. Tá sí cáil sig Mary. Bert is the Spideál on agus tá sí ar a tála agus Cormac ó lai duna harbór an sin. Fiúg se an tálaíonn sin a ríad a berí thug sé níos le na ráchaisí so se cheart a bheán a ríad na cicsíor gon Spideál nach breanaíte gur bhrean ón réiteir agus gur bhúil se go le cáin léróid suas idir rá éimiróid agus a ríad cici bhí an gon Spideál an sin. Fearr a púrín Barry O'Connell. Gimmert leis na brana ó bhlín rá bhíle tháinig sé sneach an ag chlámpur an bhlín sin. Sé 10 duine bhí gimmert a rá bhíle se cearr nar fearr na brana ardú céime. Agus tá heappa chunig isteach chu an ná mar sin sár éidirn ag na brena hir ráhíle na fáidan sóisiir bhíontam ag an náam chéanna fáidan sínsir bhí ag an Spideál tam sin hir bliana dá bhíle agus tá sé ionintach ríide agus chuoináíon rudí hart na brena bheith sínsir bhfuir bháin agus áraí ag fintan a ríist. Fintan in a harbór an sin fearr mór mílteach. Í bhailte trasna ag dáró dúil tá heappas ag an léróid chuig Denver-inis. Bailte fada mánas teachtamach agus fearr tarnaí siar an sin. Ma heb go cító donna chuúhí go stechan sin sa gáneil go fadas ecim an deachar an treag níon bhid dóta ar a réim sin agus breanaín se gur háran éman ó Cumann beidir siara. Ben an cinna ceartó Denver bheith go le na postaí a fada sin amach? Well, stoinar a duine tá sásta ruíocht agus na chana bunús an chluifiúg go Spáine imróide gúnaí le héna léróide agus go gatún treo arú inis agus a ríist bhain ngéim gear mar ag deir an le cheart a choise bheith gúnaí a chu le háirt ag buinte seo go leor an damhnatá agus an pesáil gáirin sin gar bhaisteach go chó. Agus anú sin teicisteach sa gluife le blianta gúilte an deachar ar chuid gona leóga mai agin imríte gé an chluife gear seo an léróide chomáint lena gosa mar níl an spreic sin an agus ní teag leachta go bh dhéanana. Ba sé inta gaáil íocht éis léidir sin a hiocht éis an chluife ríist. Seach de ceir ba ag leama an Samhaid a carta na fórne chóscóracht deis an éas gan isteag Macdonach a chun na brana a churchan cín ag leama ríist agus tá sin dintaige. Sáfuid áíir in níiad a bhí sé a tíh ceart ag erichetá an léróid faci ar an talla in íisteag mánas Breathnach léróid builteach an teige a sí ag bíó mar idir tú héin agus iad a goilchan cíineis. Samhaid a carta Dair leis Spideál seachtas 10 amach ruchtal sa chéad mis cheappa bhfuil beag a chulaich an grúteach go bhío. Seachas beidir an cicéirice éman ó chunláán anná amach agus deis cáilte ag éman mach le ó sin ar nói. Bhí sé brúte suas an sin agus choléimdóid a ríir des múide go trúr nó ceirtíiste gon tríocha slát in sin cholahansa go bhíag í hógáil man ní chuú an rúid bhain na cúlaí. Cice mach teachtanis ó
No, Beolán. Oh, go Holland way fin tunnel currying along the park at Donna Brown the gun Ceannais agus Toshi egg Sean Denver agus Bullia Maureen the Fulton Chinner Denver Trubloid Shaw Idir to my Happy Gavit Shaw. Kieran O'Brien on the Vion. Yeah, Rook Micheál or Idir on close line manager agus a live himple a winner and right in is screeves and yaur. Bisha simul Cadina Shaw. Court the Bui Vaison Capwin. Yeah, Sean Denver read a tal ago, we shall go looking Kenyan Chinach, we shall redeem back an art, Lishamonal, because the Brano is. Oh, Court to Dara Grutta, Kieran O'Brien on. Yeah, Kieran Argistach, more Faronald Lahana, Jimmer Sarflef Idir, Agus. And Jack could lowered as tackle gun Tyson, Agus Brenna. Wat we Micheál Sean Denver and Leroy Digge, Micheál or Idir. Carta Daraga Shin. Well, Tazam Guruni Mahina, Father of Law, he's in Shaw, oh yes, Agus, another year's medal in the Brown Shaw, Eurosam Pignarnum if you want it. Agus, Brownie Check Brown Shaw, Fats of White TV, Agus Federation Tarlo, a Gluffy, Agus, to my half Gorset canal crew, I did Martamaka, later Kunde, Law, tackle gun Tais Shaw, Agus, Nigan Torresi and the Aina Nation, Marial, Brownie Chagrana, Ach Eganam, to my half Angus, Nahudas Agultoy and the Horbe. Kieran O'Brien and Tasha Heshachal Zirach, Dro, the Shumri, Fesh, the Stiff, and Tunnel and Chin, Agus Deshanish, Egg, the Brana Golho, Fuintach on Keen, Chauffeur, Vidochlita, Lafayette, Ruan O'Corrin, Agus Tashigomel, Yesh. Tommy here, Ruan and your Chakal and Tufasakab. Yeah, we shall watch to create in Lahana and the Halamunya and Jagrusa Changui, what is Far Lahana Gorshi Casago. We shall continue had a spot Maroon at our Chinese Potitova and the Posti in Barky Firsche. Monas Golkiarle, Agusin, Adog Shades in Shaw, Eglahama. Begalor Content between Carta Direction and Bruno Kieran O'Brien on. Agus point to one is in the Fornia Eglahama and Spideál Hain at 3. Micheál Breathnach Hain a Cahet, Vina Breathnach on Keen on Lafayette. Ach took him a cheese, Chafarla Sean Feeney. Let me have a trip, Padder Rogue. I don't know, Imror is there in the Galiva, Padder Catcher good one, Sostanish. Yeah, Tar Valcha, Hosmo Gadonna, Valcha News Starter Carter, Ficanu Medemi, so the canal, Hanna game. Ach, is a more kick Pino Shakuma, you know, to full sound, Hossan can the Harlow Tantra Carter, this Spideál, Hunted Starla, Anlodge, August. Didn't see the rookie and the Yogas, Thomas just Sostanish feel or bit the point, so was after job more, Tichanu more. Hockey folks. Yeah. Agus Feather, Kist 4, or Wallet Innovation. Yeah, waiting, we gaan nog. You know, dan de buiten niet dat blind crew Kurtachel Cup. So beter maar home zes zien ze het binnen alle en kunnen ze beter kunnen hichter agus shot hele hoort zo. Come in wild Feather, can I leave? Can you? Thanks. Rash agus je lads, gefolja, come in wagi. Ramadi Hod. Fornia at whole score. Hand a cat and I hand at 3. Monas. Na Fornia Micheál Chin, Kedavation the Roig the Hammer. Cave sauce the Merle. Hosted Spideál go hintach. Bisha the Gannis Bennach go Cliff Fad. After she hearing the Hammer. Agus to my help was I did customers and Cliff and I did on Chakacha in the Brana to my help and Lodgers Gate, Agus Hitcher, Sherry Bug and Comasco Royal of Yakabla and your Jacob Sadar, and special in your reading spots all like Hoynider and the Russia, the Puntini, because Ashen Hornick the cool I read. Agus Cholle aanchansny forward na neemno die rond Cliffe met die Brandoncha on cool to me heb voor Micheál Breathnach gereden. Ja, de Laarpark Hassan Jemmert brochen cool. We doen button het jaar nog chin. Ik had ik Micheál O'Corrin en Jen agus Corriedzeg Denver agus nieuwe chance big man is in de stop. Ach wie zei de teamkaart groen aan maar agus katu wallig maar hij zei de teamkaart kon hol wie zei de verschlegen agus nieuwe bel gaan we stop of man session. Is komen mas hier mas to give a Honda, Marful Body, vertical Punchania, because to make up Testalo, vertical Puntaus. Honig, it's Spideál and Ash, Lorach, Agus Darmach and me, le Kriech Eintach,
gan chance grown on the chin on it. Nero, vi sé ein jokud idir an lero chechtiocht no, agus an rudde basont sin idir kormakoli, chunne sein lero, chas sé foi ro, nirne sé an fauler lero tein, vrana sé hempel, fekadun sé, fik séach is tá mu fekal níos mó sin in an kickfader sin steachsa spás, ma dat dunne sásta ruchtta teachsa spás, agus sé intach sin ekal idir, agus sé goskultus an chluffir fad. Agus nis tug am cheese tá duine cin zile hís le Sean Feeney. Cumíl má agus le híomh tá Jojo Lee ar na lads ar nó ar chearcmach tú hína Hong Kong fi Jojo agus in is scéal. Well, vi moet boekhoud fi le gallenon jardin shakait agus tamaban agus moinin vi kehre le gallenon ach nor vin drane tjach shakait daar misje on schedule agus niach met jardin ach be me ganon marich le kunite. Khochin che lan leider ach martin heen is fiu a yin agus ni khal klub shade or til. Anja, fair play. Sítach bheith seo. Ítach nóáil dí seo go ar na gaiileh nach Jojo. Tá sé intach go jo agus well mar de tá ceir nó héine go gimmertíine agus tá cá ceir ó bhean agus tá na choíní tá trú a cum sinna gimmert agus tá rion teile gan na choíní agus dram cean ó cúgan ó drain so bhfuil squad freisin so sinnach í bhfuil an taintach faoin na cumlóchleas gail gus an na cluine seo ó glún go glúin chuneal ó rud a gimmert. Cumína man soch láirlinn agus gnéí leat. Aniar, cumá Jojo. Na míomh nuis tá bhharta le Ciara, just bhharta an cehulta. Cad I have faoin game go dtí seo? Well, mar bhí bud súla stoi seáid an chaimrid go deo, ní tar an cluiche má Peiletáin ach an chaimrid go deo agus is clufé stoile bhuachar watún mar tá dáhíh tá faites ar sort scuilrópa tá go deorgan fel gal tras na páirce agus tá faites ar botúíide agus dá chúlgáíide a las clufa chúl ítach cead ag róda agus cead ag darach an réomhhuiine a gáíide stoi a duscoil nimert. A tá caiide na Peile tar a gúil se Harcíad mar tá in a leid leada siad kick stoi scríte deach a lábh an mháróra agus ní ra scóir beag brada chu fiadú bed caite nó gargó. So ní clufa má Peiletáin agus fíorchaidhítá agus sinna bheith hasúla idir cuasan mar sin agus sinna bhíád a láfiide agus sinna bheith á mar a ggéidir ce go gapá le Spideál se bheith tíb le ceanna fear déag go dugad sin go oscailte doras a bheith go bhíád bradach ach iad a bheith sásta ghilsta seans agus a bheith begad níos dearfaí na bhíidir sa géide. An fíor gur tú bhaistin El Clásico Cosarigo ar a clufa seo bhharta. Tá bheith hepa go bé, bhí me chéimhfuil mar sa cead acha rimir bé héad, de déidir le taithir bhaile a dhéir, is na blianta siar agus bhí me ar dótá sé ceann go caiimlítí móra a dhéon sport agus na derbís áitiúil agus bhí mar a bhí an Clásico acha pála sa spáil, is nach mar Cosarigo acha is a tíim sin tíidir sin agus tá hepa gúil se á Skype arí me dína go leora a dhé sin nach chu se chaáile teidir le. Sar nó aimsin na Spáine in bhuach le dé. Tá dí mar goil teochpaile a háach tá gíidir chamar bí. Bhharta míad. Lumatenis tá cóútar na cailíní fanúla cehultú. Cén scéalta daanaan in John fanúla? Scéala be mannig bud núsanneomh go speisialta asáún bhí muid an héna réid. So bhí cósan na carcaréad a go baile halún, just an fear. Báilchar a bhí má láún. Agus ru cinál ru si dísport a plé a clufa réid. A réid bhí mu dísportach ní an clufa, Maidinneomh ar meach nuas bhí mé héananas cairn áid chum dhálacha a gansaíach fríomh ar maidin ar chuig císeach níla sam. So Karen Nick Zero the children here first. Karen and two saying Callinas the brand of the kosher shot. Yeah. Agus Kechar leave. We're to become fair and we're on the Spideál raid. No. Over. What's the word? Get that into skill? She just our co-scorer story. Hanley Gavina Magis, Canary lads from Ula, Machjo. Agus let me hear for freshen to Harry Breathnach. Get to Harry. Fear K Fossen ye. Fós me héna agus ífanné bhí lámór an Ceannais bhí muid ceile sin fós I cheann agus tálan bheith móteine agus lá fíorínta clufeiceil brandhfuid a dálób seidí sé a gaihann le chéile.
Fair play, so nie fóstú, cohortas le taine agus ifa, agus ruair deachcht a bread, tíocht amach an teoneach an brenn ar a match. Well, so I go my canal pass ischich dú le bhela so nar chashi dream vi mis ruti machadurs agus mo hóta chumar bille bheith tekin ús a mar rud a bháin ar medal chlufa se cháún tú sin brenn ar a dachlub se anywhammer les Spideál, anywhammer les brenn glorméisi lum ar chuin tíimar sin agus Markins modinne sarchaiflint idir a dachlub, dírech mar bhsúla an rís dírech mar bhí techni se chaite sin agus go tíim hén bei mod súla sarchaiflint rís a darlia. Nach intach nócad í go Peile ar na gaiileh. Is ítach is creitin tolhór mar dir, Tá sár imirí sin ag dachlub agus Markins is imirí an ógatá an sin darach ní dauta behin Tá chuide go le gaiile hena hén sin siid agus na sóisiid is le chuna défeic muid chuide bhacu sinna caigan na gaiile bhí ríist for sin. Go míle mat, cohortas agus rís le taine agus ifa. Go míle mat, okay. Reisna se taine Ingus agus bhánas. Go míle mat. Fair play a tíos sin Seán an job dintad. Nis mánas tá go breanú ar ceangan na pointí is conspódí as an chéad le sin an cárta dara go brunú ar Ciarán ó Dráinan. Cé a cheapan tú? Tá man deáil sin an ball teach Seán den reis an casteach san nimmert. Idir chatte ghil marial. Snáidúil muid na sín seo hí cuasa díirecha dna ar a gúil agus bhí gáimir tíisteige tá cheapan ar ach duháinnig fordin Spideál a ríide. Bhí sé áard ach mar dú me le tána is méric mé héna glufií agus hála se go héna agus ní chuú gon fáirt me rinne me rud céna in ggéim Idirmheánach an litir mór fada. Ag seo 10 eile ar chúl ag na breanna agus í cáilte. Well, anyway, go le se chéile mar a deirtú Angus Mánas agus Rón an gandát a gobert an Siúpa Texaco sa Spideál. Iad a gobar le chéile go minic agus tá cinnte go míte a caiinte na rudí seo ach ní an chlufatáin is lár na huiide síla léineo dintar an einlí seo le brentar chollehort agus cámolin chollagine an dhéróid a géim fuinte. Go má tú ma tíigh Seán a ríis cé a leat Seán? Le híomh Angus tá cinál líoch cóteála ihar na gaiileh seo agus Parco Conor le híomh bheith sáráinnig Parco Conor a chola imráir beú seo nne. Fáric, cé a thuúm héin faoin caitha seo nne? Déach sé críochnú déasta sé críochnú ó scór ríist teáin. Be sé cruúir Spideál tá duine fearcáil sin se agus sin sin rudí an chrób sa darna chu. Ru tú cheap chun carta deach sin tilsa mes tú Fáric nuair sí géir. Bhí mí éireach rug sé náid mí cheartar sam mai bhéann tú a gine beh hás cían na ghilna chuoinis tá tú contúirt agus sin agatír. Bhí deneart bhí. Caréitir stoi nimróí chosin slá an Johan. Caiisiad ní éon sin an jobbatá le díanaach go agus. Tá mí ar barbach, ní tú géiríon bheith chu go fáir cum cin détar. Ceismórne stoi Kevin Walsh a breanú seacha de glufa John Fáric go leor caiins faoi imróí bheith beidir nánan gradam nún an céim an ard a hoig agus í panel síir na gaiileh. Blin numróir gap a héine bheits cinál fáil súil Kevin an Well, tá go leid sin go leid sin Spideál di sé míúr faoi blianas fi rud ceanna céanaar na breanna tal rónan na choíine sin leidógad tá díana Harcíán agus beidir go be go níó fósa. Tá chu peidir meach cheappain. Tá níl leút be faoi tá. Agus nach ítach nócha dí seo a riad go ihar na gaiileh agus lá a gaiise. Tá sé ar bar mar tá sé liú ceanglisteach na chéile tain ag chulagan ar chéile agus is láinte go réilteachta chuna mara. Láin. Go míle maid such Lordlin Fáric agus na daibre arsúla teidís mars go ná. Go míle maid. Okay. Leis a taine fána na isis leis na fórne heachtamach gon dára le. Mánas tuair se deisian. Focail a bhain faoin na daine tá breanú a glufa seo thar lear. Ríide agus muite na breanna ríide leúid níos túiscin sin déhfuilí ó fáta a scail ba chuid agus líam gon daos maclum hain aine tá hála San Fran na daine se go páric bhór buí mar agan siad ar Tomás Canraich má taimí le blianta hála San Fran Bernie O'Grief as a glóhóid Martin Malone as Rosavíl Jimmy Bego Cnéil Cornarón agus Charlie Tim chumá as a grúch hála San Fran hála Bert san Ástráil tá Ronan Josie ó Costilla as Cornarón Mike Neachtan san Ástráil chumá agus Diarmid Cainis na minne hála London agus na cinnte go sin le go breanúir ninne. Se agus sin gon Spideál sin mar luúmain níos dúcha fear sráidháile éhach doncha tá se mástan na breanúir chlánaí chunéile bhrála bhain seo tá siad san na Sydney Stefan O'Cade tá se Vancouver chlánaí lá mar luúma agus mu cluiste níos dúcha bh seo sa bh lá Tá Francis Kelly uncle le Liam tá se mástan na sin tá Dermot agus Brendan ó túil Páric fanné Johannes ó Connéil agus Angus ó Farta tá siad san in Melbourne agus iad súil le Cluiche má agus má Peile eile
Mar sin was fan leis an réitor na cuasan Peile doras agus iad de chuir tús leis an sin. Agus cító donna chugus a brúchan cín in seo berta sa Spideál an na dhé. Tí a tála ríistí bailí Támaíoch an éile. Na Breanna gunsaínis agus chuir riad ag dar Macdúil. Cáiltin sin ag Rónan Ó Corrín. An stíl ahananta seo tá ag Micheál Ó Corrín, Liam Kelly. Fear go bhrális bheith is Jim Cluiche. Í sa mór an na trá. Ceann mór mílteach fád de bolsisteach ag Anton O'Leary. Feáil cinsa tinta stéir Cormac. Agus an tá leis na Breanna sin. Cuimhin Malone go síosara. Hart amach a cuimhin. Gunsaínis tá Dinny Ó Héalaithe. An dóigh mac le Donacha. Fear mór son na Gaeilge. Siart Ó Rónan sin ceann chuntartach. Advantage to Cumann sin an gansaí á Haran Joes a teacht amach. Fear céile Katie Bond Breanach, Barry Bond at amach lein sin, tá sí chur a rai. It's ó cuimhin Ó Malone, col cahar le dí ar nói. Garrett Willie Ó Farta, fear chuair scoils is Spideál. Goláiste, chrí with it. Siaranis ó cuimhin Ó Malone agus Fintan na gunsaí. Fintan na Gaelún sin ó Pádraig Owen. Agus an pass. Tuki Sús an tális na Breanna sin. Ceap sé gur sé sin bhéad a tíh lína hall. Isteach ag Michael can élas a lára ríist agus trasnada tíh seo ag Cumann ó Dúil. Tis fear a chúl. Móna McDonacha. Fintan na gunsaí. Sean Denver. Fearta na chónaí ar nói le Tanny Cummins. Gahar na Gaillimhe. Denver gunsaí Bert at Tarantas. Real a funtar stege agus. Kick sér bog Gaeilse go Spideál an sin. Grúta ag Sean Denver. Sean san ide gur beidir fáiljant a go héine a líróid drivision chug se go leor cois céimena ach chuin tackle can all ard isteach ar ngólainn agus tá heb ruáin is a dhéú héine ríist. Gan se gon se go le tugáil seo as a láha. Ní raid a leis roá sa chéide. Bol ó bhla an tálatí sin an áard ach tá sí an chrín chumach chéanana. Péireachtar banis de Breanna. A gamisiún chéad scór san dáirle seo. Nis cén is féile mána tíana í bolsa íseal bolsa ceard ó Micheál Ó Corrín. A Tarrant is a strachant as a chin tá Bert gan na Breanna. Agus Kixir grúta ag Micheál Mánas a lorg tón ó drain an a ggéire chumá. Micheál a techt amach lein is, ó nó drain an os a chóir amach. Na Breanna Tarrant chulach an a sír, stachel ar an de parke. Liam Kelly. Oh, kick all in Liam Kelly. Tá sí fáiste ag Bino. Ó Connéla go sísar tá sí fós agus. Sin kick sér Paul Gaines sin sinning na Breanna. Kick sér bogáid idir mar bhí trúra cupiste an dímelón tarní séarnis sé an fear brise an bar céine mu an anna ceann seo. Rinn se go agus an líróide chuneála ríre agus brún os an tála agus kickbog tuí bhópan se trúra go bán go nach cháimdóid as a Spideál ag an nám agus áíide bcheart Michael can élann sin an tála áfa go héon suasanis. De Breanna hímpel an seo, sló mór bailúisteach sé go bunte seo. Se detar am gra os cin 3,000 duine seo de seansa caite. Ní me cinsa bhfuil 3,000 seo neo ar nói an cluife sínsir a techt ar ball. Bá faointe iad na fórne, chéad nó mat caite sa dar le an seo. Agus Mike take a chuige héin. Nis de sé go Spideál. Agus ag finian O'Leary. Dine gona príomh scóra lithe, fear bhile an tagarts. Dine go chearar uilí atá tosaí inneo. Dine go bernóid chéar an O'Leary an chlaptíín agus tá sí sin chur a hard trastal. Sí dír a spot atóí go hanra áíide, agus tebi an roiomhí an níos túisce tá sé sin lugaimí, agus é mína chalam mo luganis ó beolana Breanóach a tíblíonn seo muintir Spideál tarní siar. Se an Spideál tarint chulach lena siar. Fátanáis ag Garrett Willie. An múnsar bunt scoile, teachtain is. Mike Anton O'Connéla, tití as lába Mike Anton agus Pádraig Owen. Nú Anton O'Leary,
Dinna Gama. Desh a hole shot as she fought Tishti. Monas and Dinna Gama agus and Desh called the meal of Corinne Lina. Afishi Imi Erforil. Rinne Monas hard bar and chin. Rinne Idir agus Iboltisteach ag Sean Denver. Vi Keith Tifste agus anú Bidlach in a Ferris for Vestinchen. Bidlach an fear a chlúda mánas tabin go agus bhil steach san tíomh choúlaí a ríidir steach san Jangoch. Muinte de Spideál feice muid intíad go leorach go bhhuasa seastán, baint amachchan is ríist ag mánas. So Idirmheánach I grútsaige I ríist Micheál O'Corin, tá sé ar fud na parca Micheál. Beis as náibh de lich nimmer, Barry Ball, tá sí cáilsaige ach teachtamach an iscar fad a Dí Malone. Agus an ish, Fintan O'Corin, sin pass all in my Fintan. Na Branda, tá sí de gion sínis. Dunne míisteach san nimmarteir chu sé tres na parci náid chun cín, de braga leor Denver, I boltisteach an sin agus tá heb go sí chora fóí le híomh na láimh deise. Brúid áirí bhfuil fi chúl an Spideál, níorach sé den sin. Ben an rá was far be Untitled Chapter sicha cearach Idirmheánach agus trúr tarns as it. Vi chance a Keith van om edru sin jeledin ag chi ránal hedan tresna agus áirí chuise an troile. Tá sí ag Anton O'Lai, Éilín Seo Fintan, Ceann áir de steach a ráthir, Cormac isté, tá sí fáte Cormac O'Lai, tá Cormac duna hard bar stinse mar lán pasach. Kicks here le Brunna, Boils áir de Cormac, tá sí mar yes agus riile funtáir stin sin ag Cormac O'Lai. Tá sé crothú go leor 5 in the stinsin hog. Skul troersteig Micheál Breathnach is sa lína cúl an fearbreise nach chun marcail éanaine agus tá sé seteach bach breáiscipa í Cormac a grúchtáil an cólafuirse sa géile sé bechúis le a ríide. Chas sé faoi ró, ní rinn sé an fálaid an líróid héin, chur sé trestasteach sa garne agus críochnaí go breáiscipa agus má ácann siad mar sin agus gun iad á gúna síos, tá an rud cena go le tarla go bríist an kick Tógáil an seo, má cefa Anton atá tógáil. Se Anton O'Lai lei seo tógáil dáir an seo. I ggéir all in as go dtí. Raibh Sheenshire agus tá sí scóráil sa sin ag Anton O'Lai. Éis an Spideál tarnaí go thomláin siar. Kick all an way Ronan O'Brien. Teachíach an sin ag cún nach dúr. Má cefa í cáilte a go bhí chu a réis ríist agus sí sa tíomh lína I ríist ag cún. Joris Boss and Chuck. Sheer by O'Connell. Fintan O'Corin. Far Viach Muna Edagari Dovem La Cleat to Shanish Lumi Hingalia. Sheer by Denver. Tommy O'Connell and Tallish. Mike Antonis Boss and Muncha. She Cura Clay. Hín seachas a ríann sin agus a brenn siarid níorthg sé staidear a bheith chaseachas leis an líróid sin agus níor sí ag go le trón na imar an trón chúla géan fuinte, bhilteach ríist ag mánas. Nis tá siad go sa fáda, ní hinn sam a ben an tactic is fear na fear tá sé cúig. Tommy O'Connell níor thug mánas mór an seans go finn na lai. Nis na Branda tá siad a gunsaí deis ar faointeach agus ceann eile curamú. An fearceachta bhí ruteach sa spás tam sin na cuairtún líróid sin. Dinny O'Hale sé Dinny O'Hale an cíine a ríidir sin fear Ronan be go bhí ruteach sa spás be tíir chitar agus níor sin an fanachtacht fád áíide. Na fórne fós ar hóscóir ní táda atrub Carú údach Emirates Monas go fád ar East is go dáthúir tan na Branda hééis níor a ruchtal an áir na parca. Steach do Barry Bond. Mike Anton O'Connell. Agus darach machtúil agus ag go an cín le ríist agus sí tá go í Ronan beag aige. Tá Ronan mór an sé go bunte seo. Nis Barry Bond a gionsaí. Blianta taithí ag Barry. Ar nói trí bliana dé caite ag Idirmheánach an grád na Sheenshire. Check tús na bliana sena me check Idirmheánach. Teach amach an efranú muid agus brenaí check á. Béad go rasta gur an Spideál le Idirmheánach up sa chréibh. Well, chaile hens. Ar nói tíimar na fórne se chéile I máta héin den chréibh. Rún Spideál an lá sin ach ar nói níra Fintan. Idirmheánach lá tá Fintan ag Idirmheánach na níos tá sé tá sí grúteach Fintan. Agus. Tí chunírád a go dé a réiteir hééis go chaile bhíocht an níle sam
steach nó machcha a goil a chuí bhúil se spáintí sró leis an lena láimh. Te ben testna an tíhlína ben se go béidir go fiúna dí teachtasteach go buinte téhtós gon Spideál, ní méanana téhsúas go bhí Breathnach ag go buinte se benna te go tsin sásta go má. Tá mána sa teachtamach leis an líróid seo so brenn te gur tá sí tuí gorónna aige. Mar sin, cin le teach? Rúan. Rúan le hóigáil, Rúan go má. Tá heapáirí agus mar justú sin gur bhéidir bog go leor áirí bhí seansa gur ruhi sin bhil agus an líróide bhlach chuine se achar fadaí agus fuór sean frí. Na bhean an óid léir a bhil arás go dtí stád a sínseirt gan nach blian bháin catach go gimmert Peile Idirmheánach. 8 bliana déag ó chuin na bhín Spideál. Gréibh sínseirt na gáine bheith. Áreabtin ag Seán Denver sin lápáir cíníor scoid se leis an líróid sáiscipaí agus kick sé gon Spideál an sin. Captain in Spideál Ciarán ó Láid ó Micheál ó Corrin na blianta fáda caite ag Micheál i gimmert ag ngandaíomh a sé gon Spideál i Peile nó in nómaníocht. Teachtain is tá Liam ó Cealla, Kelly go le dro an chúl an ói mar i dimmer oncle neart oncle leis gon Spideál chomá. Fós Jacob Ceannais wa Micheál agus Cormac ó Láid inis in Nilin fear year. She aimed to get that Cormac. Oh, sin pointa all the way Cormac ó Láid. The forne ash full score on us. Níl tá dátar. Níl tá dátar, bach se den fear dátar ba Idirmheánach sáir mar tá spáinte sin neige grúchttar chuil hortaí bhiste spáinte bheala ó ba Idir agus sin ceannasaí i munsinna ag go buinte seo gon Spideál. Nis tu go bachíigh Seán tá nuachtaid Seán. Just fair on the body shot and Sean O'Curry mi shot Spideál not James with trying on ach le mi híomh teo taobh sós le cup nómad nuas tá Mac muidir se teo tá sé taobh sós Darma Garrels seans go mé se goil se glór seansnaí cáilteach na Brandon le den nómad nuas tásúlam nach mé eafil over go déile leis na mé seansnaí Cluiche seid ar ráceán na mé agus is cínta ngóisí go dtí nómad dear nach a rísta mi heappa agus go míle maid. Fair play to Seán. Nis de Breathnach teacht amach le mar dúirt Seán. Idir ráceán na má. Sí cuní aige. Tuirteach Yarroad. Club bhfuil anna bhá acu ar a chéile. Agus Tí Malone against Inis. Níor isteach ó matúil. Tá sí 46 fintan. Agus a tála. Santas a bhánas tá sí tééis fintan nach chuisteach ar imil na cairn ag fear mór mílteach. Agus ní hinna níra dat de geir chuisteach ag fintan mat imil na cairn aige. Bhfuil sin agad díireach me ceap go bhreanna se tarsa Cumann níos lochan sin agus go méidir a ríidir mai agus se tíine de seachtain seocaite nach bhfuil an spreic sin agus a funineh sin na chort agus go méidir go bhúil se tarsí rodí be bin an túdar bhúil se a chuisteach sin. Ach stoi achtain ar a tíomhlína dúsáid an cinál plán céan ó hain go háidir leis an airde a bhéir go bhéidir siad a bheith garú hart le támaí agus le fintán agus iad a chuisteach faoin máil áirt an sin maiall. Tá sé géibú an Spideál heis gur le commas luas a ríidir te géibú an Spideál agus mánas teachtamach léine. Afgarnin sin ar Donald Ducky ó farta a héin agus Donald Zabara chuid gan an banistíocht na mór mílteach a cáig i Spideál agus mánas Breathnach teachtamach le sin níród ó mánas. Pátinis ag Seán O'Corrin é tapaisteach. Dohar le Micheál agus le Páric ón mac le Páric agus mar na gcónaí i lipe. Anthony ó Láid. Bino, Éamon ó Conlon, cá gandíomh a trí bhí leis scór amsú Páric ón ciúnainne. Liam Kelly. Kelly amach an dro ó cuimh. Tar éir chéile tá sin crothús bás tá sin isig Seán O'Corrin. Anthony ó Láid. De sin isig Finian. Tá sí cáilteach Finian ó Láid fós ag Spideál. Cáhfuil Spideál a goil. Agus fear híos tá heappa go bé Finian ó Láid tá híos agus scortú chorás chun seo. Agus chuíoch na nimmer sin áíire tá sam gur go bheith chuite go míchéach a díide a tálan sin.
Ma heb go beidir be finian tá hí síl me go Seán O'Corrine atá. A bheith, agus níl sé sin bhhail ar a báid chuir sé steachta mai hepa mar fearrónid chosa sé an láhanana ach níor sé steán túsanniu mai hepa níl sam níor a gortúirna is go mach láhanach bheit istá sam engus. Se a hála. Bhí sé gur tíos ar líróidin sin. Seachar an glún in sin for se. Tá dú caiintear dead leganos nó léidir sin ag go buint seo braintear cechan éidir sin seach breanú se bheith má go leor. Chríocht an líróid sin ríist le cormacólaí. Is ag go bhíon líróid ag an námna stoppan roiiteir in immart agus tá mai ceapan spás a bhí ag idir mar go dimar an néadóig gur puinte eilin sin engus. Seán tá a chuig héana múnsar tá mún an Wales go na seachtalach I mar muna imlá clia. Nó tena chonaí le éadán O'Corrine agus cilín ó chocha Bert Ellis is Spideál. Agus tá sin chuach agus tí sé sin bog. Bhí sé bog go cear go leor rucórmachtíireach ag an martin sin curú nuas le ggólan héis go ráláimh mai gin imimiid. I míisteach sin tá Ciarán ó Líon Captín agus breanúte. Tá sé speochan sin as Barry Bond. Well, tá cheap go cean anhha a bhín sin áidir Barry Bond cíach ar líon agus an réiteir hééis ráide sé thugáil go fíor ré. Anton ó Lí tá thugáil an chiic seo. Má dheas stifaoin scáile nó gargan scáile an teastáin ó dheas á bolanis agus tá me cheap go tí sin. Anton ó Lí ó aimsú sin. Sára mar teíre, agus tá hefh gur sí canál bog cos le cean gona ceanna bhíos an níos túis go rónan ó belan á bolla seoach íseal cuatú agus tarintnta ag an tá heb bheith fiocho béir a teíisteach a barcin sin agus imí an fáirt tá heb idiride cún macdúr go fad stásam, so dionn sé sin fioch gortaí le roion teachtaí Gortú rútaí a bhí carásó an óid níor chatín. Dimar sé faoi ís le gáile go mar an óid. As balla líam a bháma. Tá tríanna. Cú cethir le duchaí tá mar chuid go ar an banisteachtaí agus Spideál. Agus an óid ar rugrús a tógiú I mothúna sa Spideál mar sin. Í bheith sé garbh a goil siarfríd sa sráidháile. Man bhain si bún seánne agus duine eile hí scortaí níic go dtíach cé atá an. For sin drochúilin is séír mar d muidir toran chuan seo a heb bhí cúgan darachach dúil gon Micheál Breathnach agus for sé drochúilinn sin marall hí tarna baint leis an réiteid hééis gluchaach an fertíh líine, Tá sé sin hééis den cinnte fiúachchan sin rinne an tackle sin, so breanú te tarteach ní tena cheofaí a heb sé siúlchan cíine is isteach I drón chóir ach ní cheapan go maiála éo hála cheapan go Déimar dú fannéid afteach go na brean is agus fág an na parca duine ó héalathe. Colcéire se le an seán atáid an tíomhdíine agus bhí goach níle bhfuir sean sláirtlas á leach seach ar barcach rinne siad an áú cena chéna ag dearm chlufa le hána. Í faci ar a talan is ag grúáin agus hartta tíocha dó láat beidir amach chuin gúil bollisteach I dro Chunamara. Ceann mór míach bol ag grúáin tá na fórne ar as ar chó scór. Tá sé réis is mar bhí sé an láhanana thug sé sin go déas tá an láhanana gur an ghuií gur se húsáid sin gomóí buteach is níos agus Spideál an seir a tíomh lína. Ceann sin tóí sciúpaí ag bánas tití a slába finiú leid. Ma heb gur Spideál bhí sin na goil maríalt, ma heb go bheith 8 cí tóta nach chucha amach an díróid ach an fertíh líine og sé tá sí ag fiochadis agus broch cín testna ag tamío chunaíol le réis ag fioch agus é sin déanana na heibre má lápáirce. Mike Anthony O'Connell Ceannais. Stúr lá na parca gan Spideál tá sí ag an fear idir Cundé, Fintan, Barry Bond, Snachan seo, Dó Róna McDonacha. Éman ó Cumann, seaas a ribh Dara King is seach leis. Bol mór ard réis go dtí lár na parca. Agus cuioine an Spideál gimmers le chead ar déag córta deag brunta ar Ciarán ó Drain an ribh le hama.
Ceann sin cura stray Torquí Cumann sin. Anthony Louis to me hepa. Ó Cuíomh bhí an. Ó bé. Chun le Cuíomh dothair le Tiger nói. Carnach bhfuil a hochna na dé Cluiche. Agus nílas an ceidir bhí control lei sin. Ja, Jack leis na ceilní mu feicil na heimar an seo fioch fágáil an iarrótí ar a talú me cheappa go bheith ruáin atá roiile í seo thógáil. So é an Germanas? Yeah, I teach the macher either to make up for the next Bhí sé sin an bhóg. Bhí sé bog anhhaáid either ní teorann sem in roiiteach ní an tad an laíonn sin nach tá mé anhhaáid either agus tú chance ríist go Micheál Breathnach goil éis an tosa éis go seo ar laid tá sí mó ar an mar de séad ar 50. Agus deis anhha ag ruáin chuil zón na postíis agus na fés na cantí abána Micheál Breathnach a chur chun cín. Páisí fort again. Ja, sorti go either when áidir se after deadréis deachhain scáil a hall tá an chest an chamach ar a bart agus í bolte chu díirech le drú an áitiúil mudan na sín seid bhí sé cintar ní ceach a mu feicáil an seid a scáil an. An lásar sa bharach ceart na Breathnach pointe amháin chu cín in Spideál. Cháir in goláine wach ber a chéile Cuasan Peile doris a nói. Ceann sin leachtaíach as lábha Ciarán ó láid in sin ag Idirmheánach do Ceannais. Páricón na gionsaí. Agus Breathnach cábhfuil mánas. Sús le mánas Breathnach. Coithín se spás go líomh Kelly. Agus nudí an teagónaí. Agus sin kicks here. Kick on! Ní hinna cinna ceart ó méidúir. Well, ceapan ar ír an sin agus gur chhlagan hí ag an orhuiisteach fe muidir seid an iríisteach sé síos chhlagan agus níiad tú sin íon áiríon mar ches fear Micheál Breathnach Tomás ó canéil sóstíireach chuir sé síos chhlagan agus sé steachanach sé sin tuas gon réiteoir ag dean le. Sin éon an se ach ará sin í mar agil me ceart. Ráhíle sa dé bhín Spideál a bhuisceat éon chluife bháin ó mrád de sítear ach fáil siad na níomh sémas sa chluthe Ceannais na craimhe Idirmheánach na Breathnach a ggéirbh eis a nói 8 caite acab an rád na sítear dú trí bliain na déag an rád na sítear. Ráhíle sa cethir a tháinig siad tús, tháinig si siús ó seoir a ráhíle. Mar bhí fud an anmhaig na Breathnach tamsin. Timmer siad a gluthe Ceannais mórtas Peile na Béalta de ráhíle sa sé. Agus inis Mike Anthony, so Tommy Moore. Cormac O'Wai tarrant the chin as Tommy after she fought Mike Anthony O'Neill. He got Theodore a gun sees the park a hash I think with Colin chin. Agus Eamon O'Cunlan is arm again. Poricón no Corrine it's after the chluffinish. Toshi egg Olai. Should they finish? Toss boss like Micheál Corrine Mach River. Across boss Mach score Micheál. Peile score hoiga. Toshi cut it eye. He's up finish. Shot that far top hunter top. Agus Kinsa Fions interfinion. Fós and Deshinish egg Anthony Olai. Fair one and Cogger took a stop into Ed Agus. Oh, D Malone. Yeah, like culture dín began sin áirí bhí chola hens. Fan go bheic with a sin díman an ní sama bhfuil se dar an sin ar Cormac O'Lai. Yeah, hánig an líróid test na tarní nó ag buinte sin banú cosahhaig an dáta bin sin agus tá heap go fála bhín sin dúspáide thug sean advantage ag buinte sin an réiteid ach áíre níta níos múíon Níratá sin. Well, bhí ráiche sé an revision agus. Revision, no, bhí me breanúir dín sin bhí me cappa gro a his cíns controltíana ach. Fágan se seo teisinis ag Spideál na fáine chun ar chó scór a ríist. Yeah, agus iad am sin tabi can na gortaí bhí an réiteid tarní siar. Tugam a tíiste is Sean. Cetá Sean? Couple of fair on the shot save so lads. Me have go Ekman's Stone Lally guided go Shach Spideál. Níor sé dan sásta sin is réitor le couple no the nose couple kinne kunstbóds och centa ach chance ítach betrag go scóíon ro. Tá chance go mac céine go bheice mud Pedro Kinney nó cíno grífanis taobh sós a hen go Shach ag na Breathnach. Tá cínta teoítar tíomhlína tá rudí taobh sós go sláintúil agus
couple nu an focaí. Agus tá sí fáilte. No fórne as chó scór an seo stáid an fair sheet. Lá álainn I gáile in ar nóid. Ceann an ard. Tá sí ag Toricón ó Curry. Fear lipit in go má. Ceann an ard bulte. Dáthar amháin ú Leeds ó dáthar eile tá sí Círal. Dan jagol kickseert op isteach a iste gereiter mar live show kan go imrodi cool vi Breathnach uit de tafel on Leroy heen die hebben gor en onsie jaar no herinneren ja de kantje is on Leroy tuk isteach ik en de Breathnach choid gus titim noas naar de tarni van noas uit on ver onzicht maar heb ben kaptein even de koek Kieran O'Leigh on Spideál de tarni van noas in Ceannais in de laar agus potúna sin áíre bhain cólaí Micheál Breathnach. Siad ceanna le gur mé heb bantain atá gal ríist agus ní bheith finian ní bheith anticríocht ag le. Finian an cála. Tá sí mí head interesting. Beckham Jerry Manning hís an seo os mo chóir amach agus bhí an lábhar a chleigean aige. Bhí sé capú an deis an cáilsa ag finian na lai. Post the bolse and now he Cluiche can the Sheencher let's have Corfinit and I Prague and we look Bishop on the book when seeing Cluiche and Echo RTG Cahar Marach oh yeah for Trisha Hochter GA Vilas a Hochter Cluiche oh Echo and shot Grino Griefa Pakistach Hapustach along the parky Hukas Kian Park Ganzi even night yeah he made the machnachlust of Kian leert de barkinje ag Sean Denver tá sí segus. Tá sí gúte ráisi gus Spideál a guntaí, tá sí ag ócaí, chun le bhí pagantí go seachta go chosa sean lupa seo. Caite amach ató Finian na lai agus Bert a Torrance is trachanta agus ma heappa go bhfuil kick sír le brunna. Tá sí tucaí amach as ag go réitir níor muid a feicáil go thomáin an sin. I boite chun cín ag tá bheith heappa bheith cín ó gríomh funistáil lár. Tarní ríiste ag an réitir séidir sin brenn se gur feibbecíntaí bhuiste. Tebrika de Harla, Niels en Gedierke de Harla, Rodika Roychoid agus sé mí isteachan is agus brenneach go becha rodinnig strak as Rónantí agus gohfuil kickséirtu go Róna. Deis is Róna McDonagh an na fórnechar an asach ó scór jockey hís a sin agus Breathnach níl se sásta le cinní. Cúpla cinine aisteach din ag an réitarneo agus ní leis an Spideál atá siad ach anis tá deisach go Carta bui brunta éman ó Cumann in sin. Ja, ik heb gur sé strak as Rónan, sol an nechan immert isteach agus bhí sé fannacht angáir so. A sí boilte head an tresnánig Rónan agus tá sé ar fóscóir ríis cían an naí. Níd ag seas go seach de chéidir dimmer na fórne seo na chéile, buna chéad Cluiche ag na Breathnach, fréisip iad bheith bhunaithe. Agus gár na imbrich an Cluiche lásin mar Darla Martin O'Keefe bhí mega tacha go réidir bhí sé rád nach ra éon fárc eile i Gunamara le go nimfrin Cluiche. Níor an fárc eile i Gunamara heas ag an nám agus sinna fár himlíh hir plantation mar agan siad himlíh Cluiche sin gon dat agus stáirada ag Spideál áíre go tíar go dtíon 92 agus 98 leis an dá chumana bunaí. Mae cheapart an 92 bunaíh Micheál Breathnach. Agus iad an gorchan cín is Spideál agus I ríist an captein an overlap ag an sin an Leroy Cuníige. Nis deis ag Finian na lai. Máchan seo agus I boilte ag Bino tá sí díreach steach an lába. Tá méid Cormac go bhí an Cormac go lai. Díreach steach an lába Rónan ó Beolan. Sean Denver is agus brochen cín in seo. Mike Anthony maid a tíb líon in seo is an na fannach lé náit leidir brochen cín rodín beh. I cur a Sean Denver. Iad cuníide se lárpárt cidíiste agus Spideál mar tá go le chócna bheith iad an anam ball síos sin. Níd ag seachtú ceir an chéadú go neachan Spideál Sheencher. Tá siad chúg bliana an na tam sin. Agus bhrála muintear amháin le bheg bheith as ríist. In rád Sheencher. An douta bé agus. Na Breathnach nóí gur fáil an as an. Bhí siad an Nora.
Micheál Breathnach a bheith gimmert ag rád in Idirmheánach le trí bliana déag agus Tommy O'Connell Johnson go háling roid Tommy agus felt in the chinner team we loan Capoin. agus sé Micheál Breathnach íonna fao láir ar ír agus rudáin chuntartacha cneall líaráid go háirí agus táma gimocht go hain séanan sé go buinte se gur a scór amháin áil kick séar fáitin sinna go bhí so í beidir bog go má. Look at cheese the chinning Sean, Kate the latch on. Agus Camilla Mad, no chutta, Tagalor Kansas Kunspot the chart Tivlina, the foreigner are no or whole score. Bei 3 nummer on Brescia, the Nimmers up to the rob. Mahinchak on Brescia chop, bei 10 nummer the Tivla Nimmers, 10 nummer the Tiv on Brescia, Agus are no bei Spideál the Lash, Fulgar Deog. Agus to me happy bates when the Costa Bugri nis Uragus Keens nis Oige, Agus Spideál, Martian bin the brand of the Gear Clufisher, Kirchno Mach and Ishmael's Phaser. Martian Ronum at 3 nummer, Ronum Galela goal, Agus kick more it's Sicht so second Brana. Rash Agisha Engus Xwanas. Ramagas Sean, kick Canacho, Cooey Dish. Hummus Lady Gavarsha, Ruan O'Curry. Now Gralish Gruff, Lagas Brana, Shigama, Tor Shigama. Con score and shit, Gafaris, Gruff on glass. Farvier Skull, Samun Skull to Spideál. Agus point to one after Paul Newman, the Spideál on after that. Good Susar Shin Tashi, and a Paul Koshi in the brand and East, like a team alone. Will Fragger, a Spideál. Rona McDonough, and let's get to Tashi correctly. Tashan to one, like a Spideál won us. Yeah, chance I could win I agus í team alone Cashtach ag Rona. Bei se ball seo machsca pui gomáis mánas agus sacha a lá park. Tá sí imías. Biste nuas agus sé Spideál bunte chu cín agus Ken is féin le mí lo choirí in tuach gon sí fioch a tarntas. Is fioch a harn sheer. Deis bháin eile. Ja, look tarníisteach nus an líne na mrena brúteach go má sé tarta tríchas látamach an gól. 3-0 Olai. Chiachna sé hó scór de Sarge Carta. Sé Tommy O'Connell a chríochna an scóral. Bhí deis eige chun a ruchtdal gona branda chumá. Commissi heb go mé deis a bháin eige Spideál Tomá na Sacasús. Tá sé gar Rory Began í na chohéin. Get is fé leis íana. Tá sé héis bud minach a bhaile sin a Gareth Willie. Mánas an dach. France in Tamánas Kinsa. Oh, yes, go Roma. Ní bheith chaáiríocht fan de Cluiche tá sí ag an seo agus tá seansa garí í seo a chuid head an tresná le mé ceap. Díras an go ddíach cin tam breise tá tucaí ag an buinte seo. Tá bhí bud an anna ceann sin nach chuir honsaíh chuirse Gareth Willie. Fiche second fócaí. Fiche second fócaí. Bei deis a bháin agus Spideál chun é chríochnú ar chó scór. Bei mána sa hógus a héin, in se luach ó héin. Well, mas éimarte áíre seachtainna a bheits de seo go bháidirí Bei an Breisiain. Bei dégus de mar sin. Mánas Breathnach lení seo hóga. Captain furin seosin na gáilh beáil clé cena seosin na héan na mléana. Hí Páricón agus Anthony Olai ar Cluiche. Ja, tá brúáidíre a bheith Breathnach. Tá tanas le brastá de Firsí. Tá sí te le Mánas. Mánas Breathnach. Koshi ege! Koshi ege Mánas! Áíre, tá díach mar déanamh se láhanana sára martinta áírin se agus Spideál. Yes, go príoch. Mánas Breathnach a gáil sús na páirce. Séomh rú. Mae heb ik mij genoemd, nu genoemd Brescianer is nu genoemd Brescianer, dat mij heb. Sinna bheith son agus Mánas a teachú. Mánas Breathnach teachús na páirce. Chun. Cumann Mari Kirschen just a bus betrachta. Tá na fórne go isteach agus níl go isteach sin na siomraí festas. Agus sár scór a díad Spáinte go dá Cumann an Ceannais híana déantaí ag a bunte seo. Buintach an iireachtaí sin tá sam gur an táid ní réanaar go leas tappa mar hes Gareth Willie. Gareth Willie mach rubh agus áíide chu Gareth ar a hún. Ní bhra tá sí í na bhhatíí ríist me chepa áíide rud beh meach an coite a bhíon meachan agus an luas a go bhharsa áíide le héana a bhrúchan cín agus sé Spáin áíide
an bailach gon Spideál ag deir an léon. Gur for Micheál is a chluithe cena sin sin na gáile bhíd a chur fin is a chraig an mhuilecha slú má bailí isteach agus iad fós isteach mánas siada an kick-sír a chrúisiad ag an deire mánas. Ja, agus brochen cín de ríide. Has garóid bhfuil íra bheith a ríideach bhí seach máte bheith plé le bus sé déide garóid a ríiste go chuir se láimh himpeall i bhúnáil agus acha. Seo dá chiictó. Cha régan na bhfuil fear chorbí a rír mar íad na hir san gáraí agus chaise héid an tresna agus a ríide spáinte seo an cumasatá sa bheith agus na bhéis báileorí na gaiile bheith i teach an páirt cedís ní dátabe nach fear sin étí chur snáideh na bhéis tú caiintéad an lína dearnach Peile le chunda. Ceannais mánas bhí ag banis a ráthar Ciarán Chumann ag leahama agus bhí siad san ardal an a réad agus annaí acu agus sé mánas an luoch ag an deirinn seo chun na fórne chur a chóscórach ní se hart fós. Anílech ag dean an léon agus gaiidir a go lein cheanna ar a chéile an dáchaman agus díre tá seachtain óchain bhí mes cheartm bheith gobud me héin agus chríocht na men seo agus mar a dúme Se an pointe fá siad chun i do churchan cín? Se dímelón agus na rug sé leróid sin tabricé hangur leis thóg ruánaí go háin ré an leis an Spideál mánas siad na bróga ceartaid sa dar le rudnar a gaibhrú ót an géadleacht. Se spéisiúil a ríide mar chéidir se láhan agus má hén muúlíd na féidircí céanna a bhíán a ríide tú caiintear antainna tú caiintear finín. Agus an fear is sontasí cheapan a ríide ar a barc agus ní féidir leis nílan tinjan aige a chuineos a gimocht mar deara ar fé tríocha nómad na Cormacá Luí. Agus tá cheappa éisian agus an áidír an chuí mreannig sé himpelaid a chuí bhecinse an drámatá choraí agus cumasatá le na chosa an léróid a chur sa spot ceart tá seansúnta a glufa nainniu. Nes was fánach le na fórne heachtamach gon an breise ach tuach man síos ag Seán atá híos sin a tí bliana. Gur míleáid ingus an críocht dramatú leis a clufa is a rácheanna mé beidir gur an tarháin is nar tu go kicksir na naí a dosach ach na méhirte maris ní láirta líchras na rún. What eilis can they have behind? Tá dráíocht ar siúlann seo go déhín cínta agus tá chríom a bhéil a chunáid tá súlgamór gur neadú leis Spideál níos sa píile tal esprí. Tíadach agus cin ceapan tú nach seo ítach an áíad go iarthan na gaiileh. Tá síntach ráid an anha iarthan na gaiilehs go mééis se a gáil suas a gé chéad mé agus Tású an neadú leis Spideál, mar dúbeh sé pí fádó bhí se dá hána agus leúna dé go mééis se an ró. Trúmans go bí de réhannas go álas na go deire? An Spideál ar nói. Forfbar mór an? Ó stoí na mai teadán cúlín ar nói. Gríád má réidir. Leis sin ingus agus bhánas Gríága? Fair play at Ceannais. An ná brenner hís na leabhrí stáire. Ní ag dóag go bhí mar rá tháinig an club ar a bhód sa Spideál agus brenner hís na cluichí Ceannais Idirmheánach an ní ag seachtú cear chéadú gneach siad sin se chaisiad chuig mbliana an rád na sin bhí fear na bhanim Jack Cosgrove hí se mar háirta ar Spideál ag an ámas brunach All-Star ar bhlíon céanna agus sin an óid hís na seachtaí leheadtí eile chunéalach a se blianta bhí sé ar fellan na gáile bit mé cheappa agus sin ní ag 8-2 Craibh Seoir Jackie Thornton a bhí mar chaachtaíon an tamsin. Sé agus fear bra cruúpa le le óna tá gimmert a chúne gon Spideál agus an sin ní ag necha héan bhí mar chatíos dúche le Timmy ó Flarta sé bhí mar chaachtaíon na rúisiad an Seoir blion sin bhí duci mar chud gan ar an baniste bhí sé bhn agus tá sam go nólaigh ó chunéile go teamó a Lanzarote fear eile bhí gimmert an níd an necha héan agus an necha ní tá sé chuineal súlgéir ar an chluipe seo atá ar YouTube TG Cad agus an sin ní bhí sé túús agus tu go tá neart stair ach tu go tíos go fada le Seán atá hí an tíblíine. Dégus tá mu thusa teis gar an cupán an cupán na trota hirin Kita fácin is stoig mé fiú me súnhacht a gáir Seán aráiniteo cin a bheits éine cheáin. Well Franklifa cinnte bhí sé ní bearna mar a bhí sé seachtain, níl deir be sin. Ach fó féin Jimmar a dáhíh an chosanta. Ach sin an stíle tá gá himmartunis chuileáid. Agus níl mór an spáisián, so cicin is siar a bú brohan na scórnaí chuintíh. Ach níor sé tiltte
stoi a ceachtrach go gruchtal nach chaúint. So tá mu fá luchar go deirigid ar chumar be. The banana chat here, Maureen Denver, are no Mohad Sean at Tamocha and Exagimmer Tanstuff. A warning, could he have a hand? Oh, la come day, to my share capa, share fatherless, but he's still at ball, this is what you share. La Kuna day, I guess Michael Timothy in, Michael, could he have a hand? Well, could go force that, I shan't take it all here, but that's all I'm sure of it, I will have right to Spideál. Ita, Arnold, to Mazur Bisha Charles Ulgamore Lam Blesher, Camille Maggie, Lash at Angus and Smonas. Fair play at Tihan, the Dufan, the celebs, the Loki's chin. Yeah, Michael Tim Angus Jimmy Blianta, Micheál Breathnach golfing, she went to Shach, Jimmy Blianta Peile, Kangan Timothy in year as a Groxar fella Dorivian, but he would know what he would. Then the Haven Chin, Jimmy, she can't let Jenny O'Shea hand, the Ferry Gimmick Griffins, Jimmy and I happy here, Hofadel and Lydia Shask, Shach, Sean O'Grania, and Yahame Cluffin in English. Gael yn ei wio bliantochen agus ook bij Shibo zoals gevaarde le Cwslan y Wara agus mi mae happy dat gael je begewian en de kouwstech hier rood je te op meo zo is bijna heel chawale. Alleen dan is de sloos en nog wel aan het Wel, we gaan hem zo zijn een vintage dat ook had je Idir agus dat zijn special naar die next to Idir in Ceannais agus Maureen Denver, gewoon iets is boor wem heen en maken gimmer te chin Sean, gimmer zorgelijk voor ieder. Fekert hem een Spideál kut zorgvroed, Cumann jo niet vol niet al geroeges voor ze ondonig zo kijken er voor ze koerin eindskip je tussen daar Spidéál Belg uit ieder dus gewoon je Ceannais hier felle door die Micheál Breathnach maak vetsi verdig Steven Live Desje maak Steve Conroy moet er helemaal maar just toe agus in seo le team Live Clay Jimmy long cool gonna drive very bon so Jordine in Ceannais agus het spantje gedaan agus Idir bit a shot and special kechin eber samach ek den le chan groe de Spideál Idir na ach gerard good in Barske kom maar spantje Idir kommerschte gevolgens on Cluiche hoogte gebuntje. Ja, het bij Cougar tegen like Cougar tegen is goed Cumann Brescia. Ja, die weet je zo is gewoon hier. Die vier gezichten steken in een record toe is. Te bij heb ook een kortus er heb je met een ander wordt het vaak karu worden. Het special gebied Micheál Breathnach tam mooi doos ach kon dood te because the nine tam met een Spideál bij een tactiek ja goed free helen chin agus een gehouden doek hier het line fekkesje aan lagjocht de beetjes daar Micheál Breathnach. Agus manus focal na Breathnach ó híomh ómáneachta mar Tá si dé simmert, bhí si gimmert an tapseáte agus tá chluile némart ach te mát as bíon glúr caiinte faoi player burnout. Yeah, go down to be well. So the hurls of Cluiche na Hanu se grúte go bhid agus éidir mai chlá na gaile bhí se da mar Spideál deachtamach na sé go bunte seo agus Jimmy an Evelís agus níor sin an Cluiche chríochtú so befar émart in is ríist bhí chun de immart daon faoi heilte ríist Ja, nie weet je zo is goed, krijgt er een dag en men je kunt zo, maar ik heb gewoon komen we al Breathnach torsi is moon aan net ook het ik Spideál een beetje jammer. Tan Spideál dat je niet zo gaat, dat je niet zakt, agus maar er wel in de mijnen zit de klok. Gedierig, agus la maar een jaar, agus niet aan wacht dan kunt dat dan hier aan mo. Fekke mo chi wúte de lína le machchan sin tá fioch ó béir mí machchad an tíb lína tá sé sin na mí gan left half forward a tíb sin agus tá sé guscad suas agus a gar spása ágaltaí bhuiste níos tónte sin is na cúil agus an trí lína nó cheir lína ar a barc mar thocramach ní brenn sé go gibert Cluiche oscailte. Rá in gar ála ascadí an craobh síse de chéidir na Breathnach le Breathnach na Spideál le fád lá ar san nói bei trí orintí chálaithe ón Idirmheánach an mbliana mar beidh seanhád níos dacart culture Kilcanley agus cartoons Breathnach tá siad go léimar tramá mar sin tá culture agus Kilcanley ní síos anna hain. Grúte leis agus Spideál. Agus Spideál taptamach le. Anthony O'Wai an níróid ató bín ó Connéile Sean O'Corrin.
Chitóg isteach tá sí fáte. Is fear sa lá agus Spideál fear brise. De sin is ar scór agus Cormac O'Reilly á lascail sinnar yes. Ja, die ben hier ooit waar die dus haasje goshintje en je was chance die hoort tempel maar wie een broer gedaan dus wie zal leisje naar de world champion ooit zo. Je nog geen galtje. Cancha Groots along the park ag na brand Toshi the Gunsin is agus the tap le Lewis agus ag Keito Donachu Rona McDonagh City as Godlava Sheer Khashagol Zo Tommy O'Connell Two reverse Tarrant as Tommy to shed a tall push a hay shell go Holly agus Shane didn't go my Gantana agus Kieran O'Lye and Vert draw her Tacht the Mulloch and Shin Tommy O'Connell Troch Leroyd City and Shin D Malone City as Khazlova agus Bino O'Connell apparent as ja we tijden lesje keer door daar hier en het velder in je zegt niet dat een daar kan hier dus free mag ik buntje zoals die buntje mag ik Gerard Willie en de team hall Fair in the Harley Colcaher Noy le Davies le Liam Garrod Macha so Barry O'Connell Fair and Puri Fiach Kyungsinish Fair Bahoon this is Spideál agus Fair he's a job me ono drain on the Talesh top O fein is sprechte ik heb toch kort te weinig maar niet samen maar niet aan het checken kun talen ik moet zo when I hit en hier is een saus wil je bullen talen en hier zijn we hier dat tarle op Niaka na Camry A no chat agus ferrative line dat is al laurtje is een Richard maar ik heb even de do ik ono drain aan hier zijn we hier dat Harlan Chin ben is een ferrative line had ik tegen de bar ik is stoppen je wordt so hier zijn we hier dat Harlan Chin so dat is ook wel sterker is een na meer cool dat ik shit al live mooi kan ik op hier live clay laurtje is ver kan ik meer cool dus heb ik dat gewoon ik session kon ik zo dat ik beetje strak wie aan hier in ook ultra tarentes agus het is de brand maken is een Richard maakt en dat weer cool Jackie en al like Shagad Tarrant Saston shot at own agus Tarrant Rona McDonagh ja agus contortin se ver sama vi seit na hostin chin Niaka Micheál Breathnach the Camry Godidach ke the Harla ja Godidach Cluiche branchen is ke the Harnier sama ge folk dit je de reis Had no ta seit tiocht Carta boy spawn chin chodik da weer cool en so leider se agus chodik ferrative line agus is goed chatarnie get ze toetje en Fos zit een kicks hier on the brand agus het is next Shaka Bagol van Kenyanish Ruan agus Tashi fought it Ruan O'Curry ja die gaat een test aan de Ruan en chin tussen daar ja wat je gemaakt en je legt aan korre as artikel couple no vet kan ishol wat je maken chin ik agus hier de line team halen zich die reis Spideál O'Queeve sheer throw ono Drinan Makla Jackie en no Koopla Aon Gema daar le Deermond van Martin en Chachama en no Martin gaat blind te vader is Spideál maar bebrales like Immert ach Gortu Carasso als vien IDS Nation Spideál Gunti Tashi O'Lye one macht zo O'Connell Bino goal will Kito gege Each on the winning because the Yamaka Kosh came in the Toki and Shin. Ja, hast du den Weile im Leroy de Hogalway gebunte Schneider und der Frabchan Leroy die Brand Shasu was Idir Hogsharter Sheikh Kosh came because Nira not Leroy gebunte Niwasha and Takiyocht der Rakshabach Sagornal. Bino dun the himno Ishkupi at Spideál Bediger Ro Shkupi at Tasha. Because the Yamaka Kosh came in the Toki against Hampshire Imror Soccer Komasachama Brian Bijagir Mislam Review United. Agus Tommy O'Connell at Daftanish. Ja, so I need to make Gerard Denver. Agus Toshi Colsick Denver. Agus Vrusha Faris Spideál. Micheál O'Curry. Agus Shinna forward with the game to Corrin Shinawanas. Ja, nog more sport mag men aan de live gereden. Ja, we doen ook bij elementen onder kaartje. Nu bij aan Brescia die staan de technische hoog in Mike zegt niet. Dus maar even krijgen van de hele Immerton hier. Het is Antonelli. Antonelli attacked this. Posting Antonelli. Agus
Tarniv got Talin, Maverick Beckman's court the dove on us. Yeah, well, heb je hier, maar we hadden met je zo, met je gewoon niet misschien bij de nog een tarentje voor ze, niet zeg je, zeg fek met je niet goed hier, gaat de harle. Mike Anthony be on the bat, no. Wie zes in sinne cool gemaakt. Wel, hoe je was tussen de Cosenus, heb ik de harle, die Melon en ons, daar een met het sterkste jouw rondje, en het is een korte dovale hier. Korte boy. Ja, maar heb ik een korte dovale te wonen, ik ga hier jouw code cool, maar zijn wij al, je kunt just laten, lekker wie chance ik wel eens cool. Martin, just doe nog geen in mijn kaarten, agus des elle en wel een rash op goal score. Ja, wel. Niet verder in de scarens aan de hele harbe. Wel, dit is loyal van je Engels. Dat geloort is Brian Shaw is wel jouw shit is ook dood. Dat geloort Brian Shaw heb ik dan aan wel eens cool like dit en lay. Agus je hebt jou hier low show ik moet show. Voor geloor hij en zo'n gehoord baggertje dan hier uit tegen Cormacolley voor chance on go bij de Spideál. Points am Chiche ag Finian Olai. Yard score in the fort ag Finian lo. Ja, agus Ceannais met goede en meer gebuntje show. Had het verder nog met Ceannais bij goede le fakkie San show. Mike Dunn he's the chin fair chablin te father gimmert le Peledori agus le money in Spideál cool border intoch monich de noy agus Dara King. Focal Dara Bhí sé gimmert le níos den Gales in London tá sé takeála chuala se ran na branda hééis se gáil síos de Breathnach so níor se chama heachtahála tagan Dara bhálas London chulaí ar a seachtain a bhí gimmert sé Spideál. Ja, ik ken je gas. Is in ish na Breathnach Gary Idirmheánach Tommy O'Connell. Ja, wat siad na goal. Wel, dan Spideál brúsúas ag buntje se agus sinna fáhfuil in nimmer teir súla ag na Breathnach. Tá tú golig í roid. Cian O'Gréfa. Hey, Tiny Shear. Nadog Shades agus. Ní réanta. No, tá. Ní Micheál a churbe. Dan Spideál Spáinte cech aclaí tá sé go buntje se go háir tú si de brúsúas agus é chuir brúir. Tá Cumann tuirseach in na Breathnach. Ja, ach ag der an leith sé der fóscóir gcónaí agus ní hasín waiteach rud beag ná. Ná chuirghoine me. Rud beag ná gcónaí hasín tá sí grónán a réis Rúán. Agus tá ag Rúán an sin a gunsaí. Agus Sean Denver. Ja, lína má ag an Spideál ar írin sin í náhain sé cinnte a bhgóir steach níos fuide. An chostin sa sin éman ó Cumann na seaasta sa meallach a Rónán. Ceann mór ard. Tá fintan is de fua agus. I mi fóríil ar íre. Idir an antadaí an leis sin ar íre marcailte go má in sin ag éman ó Cunláin agus dhéanana chudéibre het bar. Ochna me le caite sa chéide aga am. It's go bachísach Sean. Tá sé núscúil fatís ar ceachta go dá orintse botú na bí dhéanana tá sé Harbheith canál fáiscí dagan fiáid mar dúirsib cosú úra coslachúil aclaíocht ag fir Spideál ach tá fearháin suas nótíhann an tíomh suas sinna peidir cinnaí agus tá peidir tá sé rilí girísta le go seaasta nimmert agus tá súl móra a coppla seanáil. Is cosú go méid se hóscóir díiste glehamma agus denúmad fós mór le tíocht. Rúán hís agus crampa carás rón sin agus mátá PT réile heftisteach tá sé bráb na kick na sira a amsú mátá aonad carás go Rúán Micheál O'Corrin éman ó Cumann in ish Shear i dro ó Cuíomh nó in ó Cuíomh tá na gcónaí boilte ar fórcha Spideál. Na Breathnach is dim séar a ríist Angus a ríide. Dim séar anad agus an Spideál am rúisiar agus iad a Spáinte spás. Guntin ish tá Dara amach an rí. Dara a gáil a dro ná postnaí! Dara taréis an Spideál an chorch an cín tíad a chuimh an bishig de hama in an bresin seo. Mar a chéile agus rinne se láhanana, rinne se an néocht cheanna chéanna, tá heb go cholín bháin, na rú se an táchtach na a brúse an Spideál gácholín chun cín an dónach se caite. A dionta ríiste se agus é míisteach sa spás agus an Spideál Spáint níos fearr de seo ríide ná Micheál Breathnach ag buinte seo. Sin grúta lá na park ag go bhar mór fintan ó Corrin tá sí bhata eisi ríiste ag go fearr is ar Cundé agus
Kieran O'Leigh at the staff or Lloyd did agus rock but the staff some mulligan. Yeah, you're on here already listen Angus Majara Vin Leroy Fatirashing, Maja Callan Chub, Bristol Nosi, Toki Gomaige, Idir and they are going to non Kaivan Cluiche a buntishin, Agus some Fatistachs a dream Agus Edatala. Eisiau na sin o'ch cosyn ischama, I the look fatio and Torsioch. Gwydym cymwrt fel na gwael tyd ymwrtir yn 1983 was yn nodi yn ei rosbog gyn dawt agos fi'ch ffair yn anlodir ac abdamsin agos tam ei hepan ar hymwyd chis i sgyd i cedyn eis ffyn o med am brisio ymwrt. Barry Bond O'Connell, she's in Ian ish. Is she a fearful bearer? Brandon William Kelly, fearful bearer. Agus Fushing Moss, she cuts her straight. Agus Tom Aldoig shades at on Spideál on Keen Fuiláher. Eglia Hama. Shield at Brandon Nisakli, Ton the Brand a Brandon Tershach. The Mayafa in the Fornia, Garu, Cave Lodach. Well, Cluiche Sheenshire, Lennimerton, Tá mai hepan nach tuchas na siomra festis le bunti seir ar mai bedu go le cáile solas le dir mar Heinz Lloyd agus mar ar Cluiche mór na Nimerty in na Yesha idir is gan mai locha agus Corfinne agus Glorgus Cluiche din seo. Tá mai hepan chat falsasa ar Cluiche seo mai agus. Agus Noi Bishop and on the book 20 echo go Cluiche na Corfinne agus Craga mai locha I Marach. TG Cad, Megan Yaffer, Treasure Hawk, the book, 20 year fad, and the Cluiche, the Globe. Kivlins, Heads, go at East, Crampa, Caras. Yeah, and California. And Jacket Angus, I call Naro, Micheál Breathnach, I show you bunch of summer, Brandon Chutton, East Torshi, non Spideál, because two Majestic Tradition, right and your tools idea on Ambrisham, or you'll touch it the sponge, it's just a sparse, because the two Chola hands, we have these most corny back up idea, a bunch of show, another line hand, because no, then let me have Breathnach, could you can score the hash at Wobach, Etioshits, East Moon Night, it's a Spideál, like generally. Going in Banishtiach in Spideál, he's a chin, agus he's book Hansel Dinner, Donald Farta, Mike O'Dunn, agus Donald Zabara. Agus na Brana he's on Chama. Yeah, agus I hech in aro to tactici Idir ag bunti seo, ach Cardi beg an tábhart agus we have a vacation na Idir chu bhfuil Spideál Bruce was an Lár Park go háirid nar tá me fao deara sin bhfuil Tommy O'Connell far go leor go líróid agus tá Spideál óna síos níl se ní chlódín se tálach is cipa agus a chlódín sa Spideál agus bhí sé tarta cosú leis seogáin agus cáilte faoi sí ag beidir am Lár Park so ní bhór ógáil agus scoil leis líróide a bhhaidís scipaí ná tá sé dhéanam mar tá sé an Spideál anna a bhfuilú háirín ar a chuníte den mar sin agus tá sé ná leorimreorí úirte ag spásháin go háirid mó art an Lár Park. Breannaí sé ó híomh crampaí agus gur háirt bíad Micheál Breathnach atá taisiú gon na cosa Campbell so bhaidís scipaí ná leidhreagat agus Spideál agus fun go bin an tro bhúil se goil mar go aró dámanta ní le seo áirí a chuideos le ceachta gon dáiran mar tá bhuiimí agus an bhíanam go láidir. So go Chisig Sean. Cumann agus mar tuirtu sin bhánas tá Cumann tuirseach tuirt na Brenna. Can you sú geirsin fintan ó Curry? Bhí sé an ngníim lábhairtin ar 10 an na hoscada agus bhí sí brenn úsá fáiscí. Ní sam mis an mór líana agus scéal mór treéis a tíomhlína tá peidir cinnaí bailí seach sa lína lán tusa agus bís na súla líorsaíáil seach sa lína sin ag peidir ar nó fearrta lán ábalta na scór na aimsir nó tan deis aige. Cluiche mór, déanú man fácaí cé bhís comim chur na golig dúrnlaí. Leis agus se. P.T. Kenny, Takashnach, Kaganzi, even a 3-dig Farrell. Well, tá Winton in the Goni, and Malin Target to Spideál. Fair, Annoy, Tain them Leon to Egge. Gun doubt a bit, because Sarim knows that Amy, but he baggies foot as a vehicle in ish now. Now, good Jorgen lads that foot in the Spideál. Mark Ollie, wees eze ono 3-9 te meg por echt was van de party internationaal maar van de staat aan werken no grifo gus ja dat is het. The fed war along the park that she grew say Tommy O'Connell. But she said her shin. Ronan McDonagh. Ja, shin agus
Barorín Spideál crunier. Ceannais an seo is na breanna tachtús na parke de réir chéile. Barry Vaughan agus Tommy O'Connell an kittóg cuioine ar a puint sa firse. Ní bheoch mu an seo ar nói an 0-7 na seacáte bhí 10 ag a chun an clufa ruchtdal. Céan ó gríofa. Dar le pedaróg cean go na Brownáidí ar a tíomhlíne. Agus Rona McDonald agus Liam Kelly Tarrant agus. Rona an steachsa taclinn sin áirí a chu sé íseol agus bhí sé an deacaid chun bháróid an teoíonna nó an fearcúla an teoíonna a chu rinne sé áirí nó escaí le hartó. Agus bhí sé mí steachsa spása go buinte sin so an Focail Liam O'Connell fearbal Liam agus cuioine siar ar a bhmó éonar a bhí éon chlufa grúta nó current grúta agus Spideál bheith tinne chráibh smúd echa Somála a gúnaí ag Mary. Doch sí an bródúil as an nói. Is it cynnímón sin áiríre ag ochcúla Spideál áiríre, bhí sé hartar chuig slát amachchan sin nó ag ceirech cúd méadar na bhfuil sé sin Rónan beg ach í eisina sé agus Spideál a ríist. Mánas gamsú Dara King, sunam go lásí ar fáting Mánas ó Martin O'Donnell amárach. Agus inis tá na breanna beansaí agus ó gríofa. Cuioine an Spideál chun cín. Díomhán an sin agus a líaróid chu amachchar a tíomhlíne an feasacha sé éis cín ó gríofa. Tá sí ag Páracón ó Curryn, fearrlí a pigansaí, tá sí tití as a chud lábha. Bhí se thbáir na fintan an 0-7 seacáte. Nis tá sí ag Seán ó Curryn. Seán ó bhla ard. Tá sí imi ar clé 10 cáilte. Mar chéile le Rónan gáinú me dochan áirírí an amach go háiríide agus iad an tosan Spideál bhí go bun líaróid na chuineál go fad agus bhí si an mar níl teocht anú agus alles fuide chuineir sún líaróid agus an feidirna le hiocht áhíara áiríre sin an rud ceart le dun le heis bhil bollisteach fada mar sin. Cuma thuirseach ar an dáiran i ggéir bheis a gréibh síseir ach tu go síos ag Seán a ríist. Agus just am sé tro hir go baisteocht Spideál, bhí sé spréocht sin gur sémas ó Drainan a chuir leis as a cosint agus a bailí seach a tintíireach an náid i bhre seachta chun nó cuomh. Meb go Spideál brásástas go cosint go ceanna chéad seaachnú deile ní lánach paint ach tá go leor obair crúnis le dennig na breanna má chun lábháil le leis as a géim seo. Cormac go lai agus Tarrant a sin agus chulachan a gáil síos tá chulachan a tarní siar ag fudan in Spideál. Dí Malone bhfuil freigra ag na breanna. Seacht nó med fácaí agus ínta mar duine feáil ar Dí Malone an sin tá sí fós aige agus sa nimar go cos céim na tócaí. Bhí sí chunírád a garír nó chuir síos an sin leagú féráilte go má stoi for leagháin nar a chuir síos sé cinnte airí agus an líaróid a scuilach í mí éis ag mána breannach sin bhain faoi. Se dí an óid nach nárimar chéad flufa naon Spideál mar grosa is San Francisco. Neart eile go na breanna is San Francisco fi láir chuineal súl géir ar an glufa seo. Ígus an bhláin níos fearr na seo go tá se go cháil an stáid na fíorsaí agus í chur amach agus Tá deanú feálann sin áiríide mé a bheith bíó bhí an na chaise bhainlíaróid a íidir bolú ggólan dearnachaid agus chuidú a húnain sinna so seans gon Spideál bhfuil gáthúlíonn chun cín. Bhí sé dearnach lei sin agus tá hepa go tíarmadeo féine i leaga an dáta bin ar an chéileis. Deis Egan Spideál a gháil faointe chun cín ar nói an 0-7 seacáte bhí siad faointe chun cíneas an tám beag nach cáte ach bhfuil tháinig na breanna eis le pointí ó Seán Denver agus Tommy O'Connell agus béad go bhí deis go mar chlufa ruchtdal chumá chua íireach Tommy O'Connell erin na fríide a mú.
Chugnomad am ínis agus gon faci a chugnomad agus ag bhainte sé mé bíon óir atá trena hínis tá mé cheappa go bheith ifir deagan Spideál táán chuadas tá sam Seán O'Curry go bé hitin sin ag bhainte sin ifir dóíag gon dó finín hit. Nis seanta lena í seo thógáil. Fearbhall an tagart. Willing Kinnick Tianta ag Jojo Lee. Gan nach Ulga Hong Kong. Micheál Breathnach in the Cheadawach anocht. Oh, she got hauling. He had a test on the chin, saw Pauline. I did it, but don't get to check Micheál Breathnach. And the Idirmheánach finish there live in the Ireland channel was that. We should Idirmheánach list so she call Pauline for Keannais. Sorry, or in the way ends. Nodig maar afgertje Oni McGee voor koning al de winter met zijn Spideál gemaar nooit postel le dinner go de Corrini. Tommy O'Connell. Ja, agus gona ná te go le Cluiche go má ag an Spideál hain. Léir sin de shot sa cartin is an deistir nach bíega go seanán. Agus Denver ó chuirsin yes. Agus tá Tommy O'Connell spréocht de crampa cras go Denver. Ja, dono she said is to chin the cool hunch she said hogsha chancy hero de gereshik ag Tommy O'Connell the more testo ach vi no bud grootjan tegens agus my hefo gebet che de vet den stegen not chanter maar ik bit shani ran niet hebben gemaakt. Shin kick all the way more das toshi here on the line agus by Tala Garrett's William on the one track court the Puincha. Ihe Garrett's Vianach. Ja. Da we hebben bij Cumann no Micheál en Vincent ach het check court daar en chin gon down to be. Nee, ik heb court the Pui go here on. Wel, nie sam gedier ke de Harlan chin we is gargan TV in chuck that he's phone yes kom met Brand ook dat court de Rosen. Fekke moet je try. Misha go mee. Tarni van Osa wel gedier je kan hadden chin kasha wel hier uit. Ach je hoort kort bij mij alles in. Shin kinne aan actually on meter Queen Dimmer en Spideál in Gé en Daranja fad gan akkeber Gere deag. Frank Kelly Roosier en Church en verder team die is moedig en jo als je team sha Rad is wat sheer uit die lesje Peile. Ik vaak je gaan om ik denk ik ben je Gerus was gaan met zo alle hands uit die via de Spideál Gerus lopen maar we Micheál Breathnach cool. Tommy Vart of Clark de takkerstaag en we finish achter de remake. Nish team alone. Kashikino Grefa. Peile Atrup past in score galua on the Breathnach. Nina Hanum at Faki Jakob. Ja, ik Barry in de talen. Tríocha sé bliain go ís tá Barry tá se fósa munchin agus é achlaí Pete agus ní raide le Pedro O'Connell sin an flochail dinta agus Spideál deise Tommy O'Connell agus tá se log an kick séir tá sí fósting de Breathnach agus ar is tá sí agus Spideál sin puinte cinenne nach tachas a chluife agus ag Porricón bean an luas na tacht an seohaid Barrow agus Dinne eile go the Corrini agus Porricón tarní síos má sin puinte Harb a cinenne nach an blochail sin ar Pedro O'Connell agus an sin nírág sin spás a bheith Tommy O'Connell. Ja, well tá rinne Tommy Idir an ar chuisteach í charge bhíon so tá mé heappa gur kick amach pianú se bheitchan gon dauta be. I leidir agus Spideál seach an líróid a chuneáil ag buinte seo agus tá siad go le grúchtáil an chluifi seo marall da go ddíireachtaí chur le chéile ag Micheál Breathnach tá mé heappa nach chuil táach go ag buinte seo. Í réon seo go le tarlú cosú le mánas Breathnach a bheith brúníos. Tá sí ag mánas agus ag le cineireacht istín seo. Bhí cuairmach mánas. Ja, well, chuile hórtnéide a go bach líróid a chuneáil tá sí ag bíán sé go buinte seo sin ná brúchan cíine go fearad a lábáid Micheál O'Curry. Gacha bit a scéal go bíad an Spideál a bheith sa gimmert an Peile sin seir bhín seo thugann béad go méid deise bháin eile ag na Breathnach. Ja, níor fácaí go buinte seo ach harta 10 second ar a glóg a bhreanín agus mu dhéar an teir chomháin na trá. Tastín cool.
Tá sí cáilteanna sé Sean Denver ag buinte seo. Éis casa faoi rá tá sí eis ag dímalón ní an áteach Dímalón chunta sí a chléigen. Na Breathnach ar hachtar eis. Tá sí gar a cúláim siúid tain. Agus tá Micheál Breathnach sí Breathnach hart an seo tá Spideál le teach an máchla. Lá starú le Peile Connemara. Tá Spideál le go leis seo ruchtach heapan. Siad a Spideál bheits a gimmert. Peile sítear blin se hogan. Páric ón Carní síos. agus é sin na goil í a bhó iad a brisimach ainsca pu hééis sin díróideáilin sin lábáirin, ní leidir nach go seach díróide chuneal. Í teúra cheapan an réitear mór an am brise go buinte sí caiiteach a tíomhlína go gatíín. An bó chur a rán cheapan agus Spideál well beag deis a bháin eile ag na Breathnach. Caiisi de heachsús na páirce tá Tom Cartson seo is stáid an féirsí Cluiche Ceannais Idirmheánach chundé. Gríochta se fóscóir deire se an seo tá sí ríist ag Spideál. Tá ní nuas an tálann sin tá bheith tíochtach leis an líróid ní heb gnéadú sin sean skippaí. Go gafar íochtach tuis go chuirse go chail chuidirna heasa a chará sin. Béidir tá fecín seáin ríide nímarta agus Spideál agus gáiríide chuí aring se éis agus chluife gáilte agus mánas a bhréna an anna hiocht agus an kick sin áleg an deire an chluife héin le rollagus iad a chuir ar chóscór a chanú. Se nach in éibrin rudí má chatte críochnú beidir in bhí mu cheappa beidir agus go go te láile a me siad ar chóscóir rís níocht ní féidir mór an le chuir leis an chluife seo. Cart de buí brunta Sean Denver focail an sin ar bhainisteocht an Spideál Donal ó farta Michael Donald's bara fergal a Idirmheánach má ó sin ó Cumann an nuair deire gran funar banisteocht sé Ceannais ar Spideál freisin Cluiche Ceannais Idirmheánach sin a fear Donal an fella dur bhí an agus bhí siad freisin Cluiche Ceannais go naine féimeis as rúisiad an mórtas seoir. Bánu man carta lá starúil an seo a bell an gáile an Spideál a gáil ar ais gus í grád na sítear páisí ag mánas cuinead an kick síir sin a rúise agus a chlána seo a hain a thug an Spideál ar ais na cluife ar ais ón na marm mar bhí an Spideál bhí sin marm a chunig mánas Breathnach sús na páirce agus tá na ggéadach séit an seo páisí grúte ag an Spideál. Bhfuil ben tíomhlíonn seo a bheith hefad bena ducaí agus Mike Dunn idir lu an sásta. Iad sásta íide go bhéad Micheál Breathnach a bhfuil siad. Is éintach feicimiid is go cén Ceannais a bheits atraí ag deir an le an dá Cumann na himráí goil hartan sin aonhha go bud chéile runne muid an nósraid de blianta is do dhéir a bhhar muid chéile ar fád na dhéimiide agus chuid isteachchan na dhé agus himmuid síos agus bhí glunas aidóna. Anfas idir an dáirin í do muid sin agus loch deanta na fórne lá starúil an seo is stáid an féirsí tá an Spideál a goil bheith ais ag gimmert granrád na sítear bhíonn se thugann ach tucha an síos tá Seán ó féin a híos san sin le duine go na banistóirí. Agus le híomh se tá banistóir bócocht Donal jockey ó farta fairplay jockey ceachil tú ceartta lei sin. Chéadú ní mé banistóir tá loch banistíocht ánig an tá grúpa banistíocht an agus tá is mar fórtá sin so Thomas Harbas ásta agus bhí níor sé go bhí se cruú a chuine le a gimach séintach go mór nar bhí chead ardí a gaiineach Thomas a brasásta. Fairplay í batils go mágaí ar deidir sin róna blion fad a chur seachar tain agus fairplay a sucht záiblar fad. Má fear go bhfuil fad, OK. Rás an tain agus. Gur mágad an loch banistíochta sin Donal ó farta Donal de bara tá Timmy ó farta hain an Mike Dunn pád ó neachtain bín fergal amainí agus Páric ó Círa agus duna statisticí ó sin ó Cumann a gúnaí hí sé an tíomhlína agus ag chula seisiún tréáil ó chumá mar sin lá starúil an seo an Spideál cuine an dar lean í racha ba chéar an téag a mánas focail in na Breathnach marall sinna chéal bhí nach go pís le fada ag stád ag gimmert Idirmheánach cheap sin go sin gra sin bhí sean dínta bhacup ach
le Pabútarvan. A go ddíireach agus mar ag dear an lé nar a bhín an Cluiche Breathnach Ceannais anig mána samachchan sin ní le déanadach an canál sépa chuineáil go ddíireach has líamúlí roimhe ach an sin is féidir le go leisteach agus botúna dhéanana agus beidir fearrthne do nuas nua fáláil agus arla sé gon dat sa gá sin ach árá sin. Nar nach bhfuil cear ar déag ar fé tréimh se fada de bar a ríide agus ó bheith chom Breathnach agus an tam Breathnach Ceannais a ríide ní rannach fair play a ríide go bhfuil an puinte sin. Ach mar a dómbaid nar chuir isteach ná brise, bhí sé le feicáil gur an Spideál níos aclaí, a bhí sé duna go déibre chachain drám gá fuinte mhóp ach a ríide ardhla gur go Spideál. Niste go G6 Seán, cé a le Seán? Tá finíon lá finíon go háirtas le tain, ceachil tú gceartá leis sin. Tá bhí mu fannacht ar á seán is céimiid blian, is le deantaine is an just over the moon, unreal. Fair, Animert, I take what Dad saw in the Cush on the flights go Hong Kong. Oh, yeah. Because I can go there today after Neurojan on Agal. So then flights to Jackie Mock to Schmarach. Ach, she's such a happiness. So I have enough Queen and Teeling and Jen. You number for the Cushach? Oh, from his number sack now to Sbliana. It's two but should the Vimas Garrett in on it. So just to jet in Tanyanish. So it's all that way. Fair, go Gorsgas, Mahu, Mabogal. Rashatin Angus Wanas. Finne na lai, rinne se chuid tak a trína agus áine Hong Kong le Emília a chuneal súlgéir ar a glufa seo an ná agus grúta ach go mar dúirt finnin ach focail ar finnin agus anta nó laiz a lug bhí si tharbharne. A bhí a ríideach, mar tá sé focail beirlatar na consistency, spáin siad a láhanana 8 puntje as een geen scoralo jetsen de eerste vroegen tienje. Maar dat is toch de kwaliteit niet, maar het ook maar de gasten wens Spideál fanachste Cluiche, Cormac Lui, gewoon je Cluiche. Agus idee is verder laten we Pickelbach, die vinden agus Antone, ach, an tamar haste imrood, la verder nog geniaal is die. Gehaald heeft go via Breathnach koolor, ze Cormac Coronation, agus die is in de hokrusje on verder groesje on dieroid groeschen die we die, agus we zijn aan die ga himpel, agus scoren die al, ag nu. Gedierig teenigers nooit waar ik een score niet in de hoog had. Martin, dat moet vanaf de nish. Steeds de moslim in Colorado. Agus skacht in de taal in het Peile. We gaan Micheál Breathnach agus an Spideál, an Spideál, mar an saoir clifa a thug sí dón in jou agus an seachtain. Congratulations to both Spideál and Micheál Breathnach for reaching the intermediate final, a championship in which we had completed 24 games this year, and thanks to everybody in all the clubs, the teams, for the championship they've given us. And a particular thanks to Spideál and Micheál Breathnach for the finals they've served up to us, lads. It's to a credit to the clubs, the players and the teams. They've served up a wonderful occasion, and it was, in a way, it was a shame that there had to be a winner and a loser, but today there are no losers. To Micheál Breathnach, you've given your best, and there's absolutely no doubt you went from strength to strength in every championship game you played this year. But today, lads, today is on Spideál's day. Cohardias on Spideál. First of all, I would like to thank a number of people associated with the event. To our match officials today and right throughout the championship, thank you very much for your work. And to Noel and his sideline men and his umpires today, thank you, Noel Dempsey. To the officials who organised, gatemen, all of those who helped make the event what it is, thank you very much. Now, to our sponsors, Clare Galway Hotel and Bonster, and to our men of the match sponsors, Paul Harty. Can I ask Paul Harty to come forward and present the Man of the Match award to Idirmheánach on Spideál.
going back to London. All I know is I'm not talking anyway. Third show, the Johnny Cotter Trophy. All their captain on Spideál, Canja Kerry Hair on Clan Lee, a be a game up to you. To Kieran Lee, captain on Spideál. So far, agus Winter Spideál. Déir go féin ó bhain muid amach den éach seo as buas le diaad tá se baint amach ar ísle gé mí Ar dús máide ní hálach se seo chuir be chun fur banistíocht de leog. A mé dobed cúna agus takeíocht go thug sin daine leog a rinne bliana. Gur míle mágaí lads. Mike, Donald, Jockey, Pod, Jimmy, Oisin, Ferg, Poggy, Pat, Sabara, sorry, Gormina Maggie lad, Mara Shin, fair play, Mala Shin was best once us loch Tahi Vian Young in the Vienna, as Hodahuna Hokuna, Kummer is club. So, Kummer, our Hurry John Locker, Blantyre, agus 14 Jim Blantyre, Gormina Maggie lad. One of which now is Rachel, we're leads when you fear job in you, agus go poor home in the valve of an national infrastructure following you. Miragli. Sneal Gana, you sang about Club more on Sargor, as Crossland in the Hocha, all way agus all Brescia as Shina Hokru. As begin to go back in what Chiviri, John Brianna. So, hip hip, hip hip, hip hip, hip. Yeah! Come on! Lá Starúil is stáid an féirsí an Cluiche seo grúteigh is Spideál tá siad arás an rád na síonseir den chéadúir le fada na breanna díomách agus tá fearras na breanna tíblam mánas just focail ar an Cluiche seo an chluife, chá chluife ionintach id in na fórne seo agus ní ra achtabach an méid is slús deire. Ja, go ddíireach agus se nachlucht ar ide hes gon foiid na Spideál. Leid óga, hí smósa cosa go baig deir an le, hí siad go má dúna sí, spáinsiad cumas an ionar, spáinsiad a lehanana, agus ar ide an stáirita idir a dá chumann. Bhí muid hús an rád na síonseir ó gáhíle agus tu heb a gáhíle. Bhí sár foiid an sóisirein i gáhíle gon dát, chumid suas chead blian an dhéis an gáhíle agus céir. Agus bhí sár éirenain, bhfuil muid cor a finna faoi ró áiríide segunde, achanis tá muid teacaí ag a buinte sin, tá Spideál láidirú áiríide, an nóbaidir táidin take ble deimlíanana lena leid óga seo, tá sé teach ríidinis, agus tá muid aiceáil sin a tarlú ó áiríide a chosan an dácham an a bollar i chéile, ar a hosa muid grúcht an na minúid hir na seachtúdaí, na ra bhí an Spideál áiríide láidir ag a buinte sin, agus Tiacun lá, go mar spell na gött go bheits muid casar i chéile na sé ríist, ach na ríochas a lá sin bechail an na festícha má. Ag gnéí leis an Spideál agus fair play op, áiríide, dimar siad sárchla finne, deibir siad amach ar a tíomhlíne agus deibir siad amach mar an sáráid an ag déanala. Agus sin an scóir déirnach an seo is stáid an féirsí na breanna bolteigh an Spideál, na breanna híon na híineag, an Spideál híon na trídeag, lá Starúil an seo, tá sé grúteigh an Spideál bei sé na í go bháidin Somália beag in néhir na Gaillimhe, ach bei buachfuintí go chluife síonseir le feiceáil ar TG Ceathair Márach, a go dtí chéad ar eile, slán agaí.